Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya man audahta lana subulal hidayah, wa auzahta an basairina ghisawatal ghiwayah. Wa nusalli wa nusallimu ala man arsaltahu syahidan wa mubasyiran wa nazira, wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da, amma ba'du. Samo-samo kito hormati Bapak Wali Nagari Padang Magek. Salanjutnyo, samo-samo kito hormati Bapak Wali Korong. Wali Jorong siko, Bu? Oh, iya. Maaf, Bu. Ado satu kampuang Wali Korong, ado satu kampuang Wali Jorong. Kalau di siko, Porong. Wali Porong, ya, Bu, ya? Ayo, Jorong, oke. Bapak Wali Jorong, Pauah ni. Padang Magek lo liak. Oke. Selanjutnyo kito hormati pengurus pembangunan Masjid Ubudiah Pauah. Selanjutnyo, istimewa kepada para ulama, para guru-guru, para ustaz. Seterusnyo, para angku niniak mamak, imam khatib, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, ka pai tampaik kito batanyo, ka pulang tampaik babarito. Selanjutnyo, seluruh kaum bapak-bapak dan kaum ibu-ibu, pemuda dan pemudi, istimewa kapado adiak-adiak kami dari UIN Bukittinggi, dan juo adiak-adiak dari UNP Padang. Alhamdulillah, saat kini dengan izin Allah, kito telah bisa hadir di Masjid Ubudiah ini dalam rangka tabligh akbar. Untuk itu, Bapak Ibu, ambo mangajak kito basamo bersyukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil, dan bersalawat kito kapado arwah junjungan kito, yaitunyo Nabi Besar Mustafa Muhammad. Salatullah salam ala Toha. Salatullah ala Yasin. Cukup. Janji lah kito arek, Padang lah kito ukuah, bahwa malam kini kito maadokan tabligh akbar dan dihadiri oleh seluruh masalim atau yasinan senegari Padang Magek. Ambo caliak, Bapak Ibu, ambo tibo siko tadi, urang lagi solat Isya sadonyo. Hebat, Bapak Ibu. Panuah masih sagadang ko musajik, panuah. Siko gadang apo godang, Bu? Oh, godang. Iyo, gadang. Kadang dulu satu baso di kampuang tu, urang gadang nyo godang deh. Nah, jadi baso samo je pariapan nah. Ya. Jadi, Bapak Ibu, kalau malam kini kito maadokan tabligh akbar. Tadi Bapak Ibu lah disampaikan babarapo hal pinyakik nagari oleh Bapak Wali Nagari. Yang terbesar sabananyo, Bapak Ibu, ndak di kampuang awak siko se doh, Bu. Kami di Pariaman juga, di Lubuak Basuang juga, di Pasaman Barat, Pasaman Timur juga, apalagi di Kota Padang. Kalau pinyakik nan disabuik dek Pak Wali Nagari tadi sudah merata. Jadi obatnya apa? Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Kato Allah, wahai seluruh masyarakat Padang Magek, khususnyo jamaah Masjid Ubudiyah malam hari ini, jujuang titah Allah, jujuang ko taati Allah, jujuang titah Nabi, dan jujuang titah ulama, guru, atau pemimpin agamamu. Sebaliknya, jauhi tagah Allah, jauhi tagah Nabi, jauhi tagah guru. Ko batanyo urang ka dunsanak, pulang siko bisuak ditanyo urang, "Lai tibo Muhammad Arif tu?" "Lai." "Apo kaji disampaian e?" "Jujuang titah Allah, jujuang titah Nabi, jujuang titah guru. Jauhi tagah Allah, jauhi tagah Nabi, jauhi tagah guru. Mangko badan akan salamaik di dunia, akan salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Baa dunsanak ambo, Bapak Ibu, iyo nan ndak salamaik awak sadonyo? Iyo nan ndak masuak sarugo lo rancana ko? Nan indak sumbayang tu masuak sarugo lo tu? Nan indak amuah masuak ka musajik tu, nggai? Masuak ka musajik, indak amuah doh ka sarugo lo rencana tu. Ngasiang dia, Bapak Ibu yang hormat. Nah, jadi tema awak kini apa? Tema awak kini yaitunyo mentaati Allah, mentaati Nabi, mentaati ulama, manjauhi tagah Allah, manjauhi tagah Nabi, manjauhi tagah ulama. Insya Allah, Bapak Ibu, ya. Yang pertama kita caliak dulu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bu, manyuruah kito apa, Ibu? Ndak ado untuang untuak Tuhan sialah. Contoh, Allah suruah awak sambayang, ado Tuhan baruntuang? Banyak nan ndak tadanga di urang ko. Disuruah awak dek Tuhan sumbayang, bauntuang Tuhan? Saparo salabiah agak aniang baa juo siko. Lai nampak ambo mamak? Lai bara ambo nampak ciek duo? Ha, alun baa bana mato amak. Oh, ambo dek duduak tadi bacicibuak je. Nah, Pak Ibu yang ambo hormati, kalau Allah manyuruah awak puaso, Allah bauntuang apo awak? Awak juo baru lai. Kalau Allah manyuruah awak bazakat, Allah bauntuang apo awak? Awak juo baru lai. Allah manyuruah awak haji ka Baitullah, nan bauntuang Allah apo awak? Kiranya Allah manyuruah awak bauntuang. Tapi kalau awak nyuruah urang, baa, Bu? Awak untuang, contoh, ambiak teh talua lah. Ha, contoh, Ibu, ya. Ko contoh, ambo nak minta teh talua, ya dah. Maaf, ya. Maaf, maaf, ya, ambo ketua pengurus semua. Cubo ko situ duo, itu kamari duo. Astagfirullah. Ko contoh kecil. Ambo suruah awak maambiak teh talua. Sia nan mauntuangkan tukang suruah, urang maambiak tu bayar, ambiak tu tanah minum langku je. Kalau Allah ndak, Mak, disuruah awak sambayang, awak bauntuang. Disuruah awak sadakah, awak bauntuang. Disuruah awak puaso, ngaji, sagalo macam, awak bauntuang. Tapi kadang-kadang awak se nan ndak amuah bauntuang. Ko nan banyak kini tu sanak. Ditagah narkoba itu nan lasuah dek. Dipangaleh, Bu, lamak dek narkoba tu, main HP laki tangah malam. Ko sadang mangaji ni HP yo lah ya? Sadang mangaji. Oh, paja ketek, cak urang tuo tadi tu. Iyo, maaf, Wali. Iya, lah main HP, sadang mangaji jo, talok jo caliak HP dek e. Baa lo gati ibo tu. Nah, ndak ado tagah-tagah main HP tu, lansuang je lah. Nah, jadi Bapak Ibu kaum muslimin, dunsanak ambo nan di lua jo nan di dalam, dan di mana saja Anda berada, pastikan kito tahu bahwa Allah sayang ka awak. Baa mangko seperti itu, Tuanku? Maaf Bapak Ibu, maaf-maaf, sering ambo sampaian di mana-mana, awak di ateh dunia ko ndak lamo doh, Bapak Ibu. Kullu nafsin zaiqatul. Nah, kan apa ado awak tu? Seluruh yang bernyawa pasti, ko maaf, maaf, kalau iko bantuak e warga Pak Wali, Wali. Ko Pak Wali kan hadir siko, wah. Jo Pak Wali, Pak Wali ko gai, wah. Kalau iko, mano ndak ka lamo gai iduik ni, ko. Amai lah bara umua Mai kini, Mai? 20 bara. Awak lo dikicuah. Alah abih gigi anu muluah. Manganu muluah. 70. Lah 70 tahun tu, mue sabana e lah mati ne tu mah. Tapi Allah masih sayang ka Amai, Mai. Masih ada waktu untuk berbenah, masih ada waktu untuk beribadah, masih ada waktu untuk bertobat. Nah, kalau kito lah sadar, Bapak Ibu, bahwa dunia ko sabana-bana e, Bapak Ibu, ndak kampuang awak gitu. Padang Magek ndak kampuang awak, Tanah Datar ndak kampuang awak, Sumatera Barat ndak kampuang awak, Indonesia ndak kampuang awak, dunia ini ndak kampuang awak doh. Kampuang awak nan sabana itu lah di aki. Lah mangaji patamo awak kaji. Wabil akhirati hum yu. Dan dengan hari akhirat mereka tu yakin mereka itu. Nah, seluruh kito yang hadir, ambo, Pak Wali, guru kito, ibu-ibu, majelis taklim, juo adiak-adiak mahasiswa dan mahasiswi, semuanya kita akan kembali kepada kampuang kito. Dunia ini mangapain? Dunia ko hanyo sebatas marantau nyo, Mak. Di dunia ko kito marantau nyo. Mancari nan hilang, mangana nan lupo. Apo nan hilang dek awak? Nan hilang dek awak nan sabana, Ibu, Tuhan awak bana nan hilang dek awak. Ko salamo ko Ibu sumbayang-sumbayang, alah tantu dek Ibu dima Tuhan. Tuhan tu ndak batampaik doh, baa caro. Awak lah sungguah tunggik sumbayang, Bapak Ibu. Lah banyak gai pado urang sumbayang, awak lah sumbayang tahajuik gai. Lah sumbayang, apo ko, duha, lah sumbayang suruk. Suruk jam 6, lah sumbayang hajat, lah sumbayang taubat, lah sumbayang tasbih. Semua solat lah dikarajoan. Tapi intinya daripado sumbayang adalah iman, Islam, tauhid, dan makrifat. Kironyo Bapak Ibu, sumbayang awak salamo ko belum mampu mambuek diri kito bahagia. Sumbayang tu sabananyo lasuah, Bapak Ibu. Kato Tuhan, "Inna salata tanha anil fahsai wal mung." Sesungguhnyo sumbayang itu mampu mambuek manusia tercegah daripado nan jahek dan nan mungkar. Tapi fakta dan kenyataan, Bu, nyo lai sumbayang, pi bagunjiang juo. Apo indak di Ibu ko? Ko kini sadang mangaji tu yo. Nyo lai sumbayang, pi selingkuh juo. Nyo lai sumbayang, pi ndak bakasapoan juo badunsanak. Sumbayang lai, Bu. Rajin dek sumbayang. Baco Yasin ge rajin dek, Bu. Tapi, ndak bayia utang, bagunjiang, pambingik, sakik ati. Ah, baa caro itu lai, Bapak Ibu. Jadi, sambayangnyo tu lun bisa, balum mampu sumbayangnyo mambuek dirinyo bahagia. Nyo sumbayang tu sanggup mambuek manusia tu, sumbayang tu mencegah. Orang solat tu tercegah daripado jahek nan mungkar. Kenapa bisa sumbayang mencegah kejahatan dan kemungkaran, Tuanku? Kenapa? Karano sumbayang tu, Bapak Ibu, ado punyo rukun syarat. Yang pertamo sakali, rukun fi'ili. Lai takana dek Ibu rukun sumbayang tu bara siko? Adapun rukun sambayang itu, yaitu tigo lah baleh parakaro, paratamu ni. Lai baniaik urang siko sumbayang? Lai pakai usalli? Kok ndak pakai usalli, wak baa, baa tu, angku ndak baa juo doh. Sadang bajalan je takabia. Urang kan astagfirullah gelo, taubaik gelo, baru salam, baru takabia urang. Usalli, astagfirullahalazim, allazi la ilaha illa huwa, atubu ilaih. Usalli fardal isya. Allah. Awak ndak bausalli doh, Gusti ndak bajalan. Allahu Akbar, gitu ya. Tapi ndak sah sumbayang, Bapak Ibu. Nah, usalli hukumnyo sunat, baniaik hukumnyo wajib. Tu rukun hati. Nah, jadi kalau rukun fi'ili, Bapak Ibu, tagak, rukuak, i'tidal, sujuik, duduak atau sujuik, tahiyat akhir. Anam rukun fi'ili. Rukun fi'ili ini, Bapak Ibu, ta'alluak atau tunduknyo kapado basir la ilaha. Lagi, la ilaha. Berarti pingie awak, ukuak tagak awak, Bapak Ibu, dicaliak oleh Allah. Oke, kalau dalam sumbayang, sagalo karajo awak dicaliak Allah dalam sumbayang, yo, Bu? Oh, Ibu, yo dicaliak dek Tuhan. Kalau di lua sumbayang, dicaliak juo dek Tuhan lai. Ah, yo tu. Ah, tu nan mamakai, Bu. Tu dikato di urang kini, maaplikasikan solat itu dia. Kalau dalam solat kita dilihat oleh Allah, pastikan di luar solat kita diliek juo dek Allah. Sudah tu rukun zikiri nan basabuik, takbiratul ihram, Fatihah, tahiyat, salawat Nabi, salam yang pertama, limo, ta'alluaknyo kapado sami'allahu liman, ka sami Allah, sagalo nan awak baco dalam sumbayang didanga oleh Allah Ta'ala. Tanyo ciek lai, Ibu, kalau di lua sumbayang lai didanga lo kecek awak dek Tuhan? Mantap. Nan katigo, rukun hati, rukun kalbi, fi'ili, zikiri, kalbi. Rukun kalbi duo, nan partamo niaik, nan kaduo taratik. Lai tahu Tuhan niaik awak sumbayang, Bapak Ibu? Kalau di dalam sumbayang Allah tahu niaik awak, kalau di lua sumbayang lai tahu lo Tuhan jo awak? Nah, inilah orang yang akan tercegah dari yang mungkar. Kenapa? Sabab diliek dek Allah, Bu, sagalo nan awak karajoan. Tapi bagaimana bisa orang ini, Bapak Ibu? Di dalam sumbayang jo, Bapak Ibu, ndak takana dinyo doh bahwa nyo diliek oleh Allah. Tu dalam sumbayang, Pak. Dalam sumbayang se, Bapak Ibu, ndak takana dek doh, baso wanyo didanga oleh Allah. Apolagi di lua sumbayang. Itu mangko, Bapak Ibu, nyo lai sumbayang, pi bingik juo, nyo lai sumbayang, pi sakik ati juo, nyo lai sumbayang, pi ndak bakasapoan juo, nyo lai sumbayang, pi ndak bayia utang juo, nyo lai sumbayang, pi malawan juo ka induak, nyo lai sumbayang, tapi selingkuh juo, nyo lai sumbayang, pi mangicuah bini juo. Apo andai galakan? Memang model itu kenyataannyo kini. Mana bisa bahagia, Bapak Ibu? Orang kini salah, Bapak Ibu. Kecek kebahagiaan tu bisa jo pitih, dicari pitih banyak-banyak. Lah banyak pitih, ndak lalok mato malam. Kato e dengan bahagia dicari pangkek tinggi-tinggi, dicari pangkek, lah pangkek tinggi, ndak juo bahagia. Cek awak bahagia kok cantik lah pakai speaker. A namo itu kini kalau kursi tu? Ah, singker ayo. Lah pakai sengker, singkir. A namo tu ya? Ambo ndak lo pernah mambali singker tu doh. Apo tu, Tek? Eh, Tek, lah bantuak ko pakai engker lah ko. Ba ko anu nyo tu aja. Ndak do pakai tadi doh. Ndak do pakai doh. Lah gaek lah buliah skincare dah. Oh. Astaga, nan gadih-gadih se buliah pakai skincare nyo. Nan gadih-gadih tu lah rancak se tu nyo. Nan tuo-tuo ko pakai skincare sudah ko lai. Pakai tu skincare tu, Bu. Skincare, apo namo? Speaker. Ah, yo. Eh, apo dia? Adiak tantu lo dia. Nyo laki-laki tantu lo dia. Kiro lah dipakai skincare tu, lah rancak lah cantik, cewek bahagia, indak juo bahagia dek kecantikan doh. Kiranya kekayaan tidak bisa membahagiakan Anda, pangkek tinggi ndak bisa membahagiakan Anda, kecantikan, kegantengan, kegagahan ndak bisa juga membuat Anda bahagia. Nah, tu apo yang bisa membuat manusia bahagia ko? Nah, membuat manusia bahagia nyo satu, Bapak Ibu. Apa itu? Ilangnyo alam dan nyatonyo la ilaha. Baru bahagia, Bu. Nyo asa dunia ko nyo paniang, Bu. Alun ado basobok urang kayo nan baranti cari pitih doh. Alah, tu pitih den lah banyak, den baranti cari pitih, alun ado urang lai. Urang tinggi pangkek den lah, alah pangkek den tu, den nak cari lai tinggi ko, ndak ado, Bapak Ibu. Jadi, takkan pernah bahagia. Nyo 1.000 nan ndak 2.000, 1 juta nan ndak 2 juta, 2 juta nan ndak 4 juta, 1 miliar nan ndak 1 triliun. Nyo nan ndak ciek lai, nak ciek lai, nak ciek lai. Ndak akan pernah bahagia. Tapi kalau urang mailangkan alam, la ilaha, digeliangan ni artinyo indak, diangguakan ni artinyo iyo, dinapikan dan diisbatkan, napikan alam ini, ilangkan semesta ini dalam hati. Kalau lah kosong hati dari dunia, baru bisa Allah takana. Tapi kalau ndak kosong dari dunia, Bapak Ibu, ndak ka bisa Anda mangana Allah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Imam rancak sangaik suaro baco, Bapak Ibu. Awak pangana lah, lah tu. Ar-Rahmanir-Rahim. Anak alun juo bakirin. Takana anak di Medan, di Pakanbaru deh, Bapak Ibu. Kenapa pangana awak bisa lalah dalam sumbayang? Karano awak alun bakosongan, Bu. Nyo kalau ka sumbayang tu bakosongan hati dari alam ini. Campakan dalam esok lai, Bu. Ado pitih kaluan, ado harato kaluan, suami kaluan, anak kaluan, cucu kaluan, harato bando kaluan, pangkek jabatan kaluan. Ah, masuakan. Allahu Akbar. Lagi, Allahu Akbar. Lah abih wakatu ko dak? Sampai jam bara ko ni? Ambo tibo tadi jam 8 ni. Kini lah jam bara ari? Lah 9.30 ah, berarti lah sajam satangah, jam 9, lah 2 jam satangah ambo siko tu ah. Sajam satangah ambo dak. Alah, Bu, beko, Bu, kalau lah panek, Bu, Bu, kecek, Bu, iyolah, ceramah tu den pulang lai deh. Lah, kaji kito tigo ni, Bapak Ibu, manjujuang titah Allah, manjujuang titah Nabi, manjujuang titah guru. Salasai ciek an ko lu, Bapak Ibu. Ciek ko je salasai ni, Bapak Ibu, bawa pulang. Ambo ingin Bapak Ibu yo, kito hidup ko tenang. Ambo ndak ado maharokkan awak kayo sado ndak. Kok kayo rancak. Ko musajik kito ciek pintu surang je kecek Pak Wali tadi. Awak kalau sapakaik Bapak Ibu, ambo bisa sudah musajik malam kini, Bapak. Kalau talok di ibu kini ko basadakah, ambo lai mangkuik pitih 2 juta, Bapak Ibu. Ambo 2 juta, 2 juta surang se wak malam kini talok, Bu. Buliah bautang, buliah bautang. Ah, bantuak musajik wak buah tonggak sado lah ruah. Iko indak yo bana ge pintu ko doh, Bu. Ko pintu lamo. Iyo, Pak Guru, Pak Ustaz. Ko pintu lamo. Ah, bara pintu salubang tu ko 14 juta. Dikurangan 14 juta tu, 4 juta tingga 1 juta. Buliah bautang, buliah nyusul ka pangurus bisuak, Bapak Ibu. Tadi lah dikoto dek Pak Wali, ndak paralu dek sampai lah nampak doh keadaan musajik awak. Buliah baniaik puaso ge, bayia buliah. Buliah diniaik gayo ge buliah, pokok e niaik di ati, yaitunyo investasi awak untuak dibawa ka kampuang akhirat. Lah, kambali ka kaji kito baliak. Nah, jadi Bapak Ibu, kalau kito mampu mangosongkan hati dari alam, bisa Allah takana. Tapi kalau ndak kosong hati dari dunia ko doh, Bu, Allah ndak akan bisa takana. Sabab ati tu kamampuan dia satu, ndak bisa duo, Bu. Kalau pangana awak ka Makkah, Bapak Ibu, ndak bisa nampak Madinah doh, Bu. Kalau awak kana Madinah, ndak bisa nampak Makkah doh, Bu. Kalau awak kana Pariaman, ndak bisa nampak Sangka doh, Bu. Kalau awak kana Medan, ndak bisa Jakarta doh, Bu. Nyo kalau ka Medan, pangana Medan tampak deh. Ndak bisa ciek ka Medan, ciek ka Jakarta, pangana ndak bisa doh, Bapak Ibu. Samo jo mato. Caliak mato ibu, mato ibu tak bisa mancaliak ayam ciek, mancaliak itiak ciek. Nah, jadi hati bana, Bu. Hati tu sifatnyo duo. Ado ikbal, ado idbar. Ikbal artinyo bahadok. Bilo hati ikbal kapado aia, kapado muko ko, ka ibu ko madok ati ambo, ah, makonyo pasti mambulakang ka Pariaman, Bapak Ibu, ka urang rumah ambo. Pi bilo ambo adoan pangan ambo ka istri cantik ambo, Bapak Ibu. Urang rumah ambo, ah, nampak dek ambo tu, ha, konyo, ha. Pasti ibu ndak takana dek ambo. Jadi, utak awak jo hati awak sajalan. Bilo nyo madok ka dunia, pasti nyo balakang kapado Allah. Pi bilo nyo madok kapado Allah, pasti balakang ka dunia. Di kalau dalam sumbayang, usahoan nafikan alam ini, nafikan dunia ini. Nan malah ngaji tarikat, nan malah ngaji tasawuf, baiak Naqsabandi, baiak Satari, isinyo adalah la ilaha illa anta maksudi wa ridhoka matlubi. Ndak ado yang dicari, ndak ado yang dimukasuik, kecuali hanyo la ilaha. Sekali lai, la ilaha. Nah, jadi itu Bapak Ibu, caro menenangkan jiwa, menyejukkan batin, kaluakan sagalo dunia di ati awak, masuakan ka ati awak nan ado hanyo Allahu wahdah la syari, Allah satu, tidak ado yang berserikat dengan sesuatu juga. Nah, ini sumbayang Bapak Ibu. Sumbayang nan mampu mambuek manusia tajauah daripado nan jahek, yang mampu mambuek manusia jauah daripado mungkar, adalah sumbayang yang pakai rukun fi'ili, rukun zikiri, rukun qalbi. Fi'ilnyo diliek oleh Allah. Urang lain se maliek, Bu, ndak amuah awak ambuek doso, Bu. Urang se maliek awak. Apolagi Allah. Awak lalu di ladang, ah, ladang urang siko. Ado urang baladang di kampuang siko. Ah, ladang ubi, jaguang. Kamojo ado? Nah. Timun. Oke. Awak lalu di ladang timun urang, ado urang nampak dek awak. Talok dek awak maambiak timun urang tu? Ha, tu urang se baru tu liek, Bu, ah. Apolagi nan maliek Allah. Allah tu kecek, Bu, maliek jo mato congko. Kalau jo mato mungkin nan di muko nampak, Bu, di balakang indak. Allah maliek dengan basir, dengan basir Allah. Ndak lo Tuhan tu maliek dari ateh langik. Ndak lo Tuhan tu maliek dari suok, dari kida. Ndak lo maliek dari muko, dari balakang. Allah maliek, Bapak Ibu, bukan bajihad. Di kalu urang lain se maliek awak ndak barani mambuek doso, apolagi Allah. Cek lai. Awak dalam sumbayang didanga, di lua sumbayang didanga oleh Allah. Kalau awak ka bagunjiang, Bapak Ibu, tadanga di urang nan ka dipagunjiang. Contoh, ibu ka mampagunjiangan ambo. Kironyo ambo ado siko, lai jadi ibu bagunjiang? Ah, dicaliak urang se dak di bagunjiang, Bu, apolagi didanga oleh Allah. Bao kaji pulang, Bu, mambana ambo sabaleh jo kapalo. Ambo lah payah jauah-jauah, jam 3.30, Bu, lah barangkek. Ambo tadi di Pasaman Barat, Bu, di pasantren. Di Pasaman ambo barangkek tadi jam 1.30, Bapak Ibu. Tibo di Tiku, makan lah 2.30, ambo makan tadi tu, Bu, makan siang ambo. Sudah tu, Bapak Ibu, ya, tibo di Kota Pariaman, ambo salat asar. Sudah tu, ambo barangkek kamari kiro-kiro jam 5 kurang. Tibo magrib di Padang Panjang. Mujua ado siko goreang baluik tadi, Bu. Ah, di anu, di Ajo Kamba, Ajo namo tu? Sia namo itu, Pak Ketua? Ajo Manih, ha, ko itam nyo. Iyo, Ajo Manih ko paso setia ko. Pagi je lah ditelepon awak. Lah sabulan labiah ko maundang ambo, Bapak Ibu, yo. Bilo bisa? Ha, ambo buek ari, Bu, nak ibu buek ari lah. Bisa kini ancak ari, Bapak Ibu. Lah payah-payah ambo dari Pasaman Barat, Bu. Pasaman Barat tu kamari, Bu, 4 jam. Tadi ado mahasiswa dari Pasaman tadanga, Bu. Ado di Lubuk Sikapiang Pasaman asli tu. Kalau Pasaman Barat tu Simpang Ampek, Simpang Tigo, Kinali, ah, tu Pasaman Barat. Ah, dari Pasaman tu ambo, Bu, dari Kinali, pondok pesantren ambo, Nurul Yakin Syekh Burhanuddin Al-Ma'arif Pasa Kinali tu, Bapak Ibu. Kalau ado dunsanak ibu di Sangka ko, di Magek ko, ado anak ibu, dunsanak ibu nan tingga di Simpang Ampek, tingga Simpang Tigo Pasaman, tingga di Pasa Kinali, silahkan salurkan kecekan kanyo, masuakan anak awak ka pasantren, bia talapeh dari narkoba. Sadangkan dimasuakan je ka pasantren anak narkoba jo lai, Bapak Ibu. Marokok jo lai. Apolagi dilapehan sajo. Ndak ka talok di ibu doh mode zaman kini, Bu. Anak-anak ibu kini ko nyo pakai media. Ibu mambalian. 14 juta, 15 juta. Onyo HP kalau ndak bagambar Apel tu ngku ndak namuah lai doh. Apo ape, apo ape, apo namo itu? Bagambar apel, ape tu apo merek tu, Ibu? Tekong apo merek? Telepon? Ah, info, ah, iPhone. Kana deh tu ngku. Kami ko Bapak Ibu, ah. Ndak iPhone ape kami dah. Inyo ndak ado penghasilan doh, induak ka sawah, ka ladang, iPhone lo dibali, eh. Epong, epong. iPhone. Tahu dek ambo sabananyo, Bu. Kecek ah, kan tibo jo sudah lah itu, ah. Iyo, awak bagarah tadi tu nyemak, kiro iyo bana dek e pulo. Tayo tu awak tak indak. Ah, ko ketua awak sakana doh, Ustaz. Nah, lalu Bapak Ibu yang berhormati, kita masuk kaji yang kaduo lai. Yang pertamo, ambo harapkan sagalo Bapak Ibu bawa kaji pulang, sumbayang mampu mencegah manusia daripado nan jahek dan yang Ma sumbayang e tongko, sumbayang nan bapakai rukun fi'ili, nan bapakai rukun zikiri, nan bapakai rukun kalbi. Kenapa? Fi'ili diliek oleh Allah, zikiri didanga oleh Allah, kalbi diketahui oleh la ilaha. Salasai Bapak Ibu kaji ciek. Bawa pulang, mudah-mudahan ibu pakai kaji tadi, Bu. Salasai maksiat, abih doso, mati, masuak sarugo. Amin ya rabbal. Tu titah Allah sumbayang. Baa kok sumbayang ciek sajo tu kusudahan? Puaso bagai baa? Zakat bagai baa? Haji bagai baa? Semuanya, bilo anda solat, tabuek kalimo e, Bapak Ibu. Kok alun tadanga di ibu kaji e, hari ini ambo sampaian. Orang kalau solat, tabuek rukun Islam kalimo e. Pi bilo nyo ndak solat, hancur agama. As-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad adamaddin. Solat tonggaknya agama. Orang yang solat beragama, orang yang tidak solat tidak beragama. Tu mako Nabi mangatokan, "Man taraka shalah muta'ammidan faqad kafara jahran." Barang siapo maninggakan sumbayang basingajo, taruih manaruih, sabananyo kecek Nabi, paja tu sabananyo urang kapia, kecek Nabi. Jadi kalau ado ampulai awak ndak sumbayang, barati ampulai awak kau dah teka, pia dah tepie, ka. Sai lah. Caliak-caliak suami ibu, eh. Kalau ndak sumbayang, weh. Ha. Jan ibu lalok jo inyo lai. Cari ampulai nan sumbayang. Suami baso siko, weh. Iyo ka tu cek Nabi, barang siapa yang tidur dengan lelaki yang tidak solat, samo tidur dengan babi. Babi lalok samo awak. Tu baa caro e buya nyo masuak kamar, kuncian kamar. Baa kok bakunci kamar ko piak, udah bantuak babi nampak dek awak, ya. Ha, pas tu sumbayang minimal jo sumbayang Isya, ka lalok sumbayang jo kan lah jo setihu. Lalu ka lalok sumbayang, eh. Baa kok sumbayang lagi dah, yo pado kosong lo pintu itu. Astagfirullahaladzim. Yo mode tu hadisnyo, Pak. Kami ko ustaz ado, kami ndak buek-buek, memang mode tu hadisnyo. Ate awak kadang-kadang banuan jo, bauliak-uliak jo babi tu dek awak. Ha, tu baranak tu babi anak e, bantuak-bantuak urang. Tapi nyo sabananyo ndak urang tu lah, Bapak Ibu. Karajo e karajo nan disabuik Pak Wali tadi. Digado e umah urang, diminun e narkoba, ditonton e pilan-pilan nan ndak rancak. Dibuek e kerusakan, dimaliang e duian. Ado duian siko. Lai babuah. Ah, mujua ndak babuah. Kalau babuah tu ndak lah maliang duian lo, Pak. Kalau ambo ndak, ambo mintak sajo atau ambo bali bara duian ciek niang. Nah, baa mako bisa anak awak mode iko ngko? Permasalahannyo ini, ayahnyo nggak solat, nan dimakannyo kadang-kadang ndak tantu jo pangka e, mangko payah maaja e. Ndak amuah ditunjuakan. Ini akhlak Bapak Ibu ni. Sampai Pak Wali ambo tadi, Bapak Ibu agak manggeliang-geliang mandangan, manggado umah urang tu manga, apo mukasuik Pak Wali tadi tu? Diambiak batu tadi gado umah urang. Apo dapek dek tu Pak Wali? Manggado urang jo nyo. Nyo ngenek-ngenek baru. Ah, dipatahan tunjang itu amuah tu. Anak sia tu tungku anak awak. Kamanakan sia tu tungku kamanakan awak. Urang kampuang ma tu, urang kampuang awak. Baa kok ndak amuah tu ditunjuakan anak awak ko? Ko pesantren Darul Ulum. Ko dakek sikonyo, di ma pesantren Darul Ulum tu siko? Buya Japar. Dakek nak? Apo salahnyo, Ibu-ibu? Anak awak tamat SD kini, antaan ka pesantren. Maha angko. Salah perhitungan Anda. Salah perhitungan. Murah di pesantren pado di umum ko. Ya, cubo etong lo. Kalau sekolah SMP, anak awak, Bu, sahari tu abih pitih 10 ribu deh, Bu. Labiah. Banyak nah, Bu. Ndak diagiah nasi di urang sekolah dah. Alun diagiah dah. Oh, alah. Kami di pesantren bagiah santri ko makan duo kali, Bu, ndak MBG dah. Kami magiah makan anak ibu tu pesantren. Atalah 20 ribu sahari, Bu, nak. 20 ribu bali minyak 10 ah, atau kioto 10 ah, balanjo 10 ah, kanai 20 ribu. Cubo etong, Bu, 20 ribu kali 30 hari bara pitihnyo? Satu bara? 600. 600 ribu sabulan. Maaf, Bu, ambo tanyo, abih pitih Ibu 600 ribu sabulan tu anak Ibu sekolah SMP, tibo rumah bagiah lo makan liak, Bu? Bagiah makan. Ha, babalian pulsa agiah liak kan? Ah, di pesantren, Bu, 350 ribunyo, 300 sabulan yo, Bu. Ibu ndak bagiah makan rumah tu. Ibu ndak manjago subuah, kami tukang jagoannyo pagi, Bu. Dijamin anak ibu sumbayang berjamaah limo kali sahari samalam. Nyo doaan dek guru e awak, "Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghi." Diaminan e dek anak-anak awak, anak awak mandoaan awak di pesantren. Biaya e, Bu, 300 ribu sabulan, 400 ribu sabulan, lah diagiah dek urang di pesantren makan e. Ko ibu biaya anak ibu 600 ribu sabulan, ibu agiah lo makan tibo rumah liak. Ambo balimo anak ambo di pesantren. Nan gadang anak ambo Rizka Yusra Amelia Arif, anak Muhammad Arif, tamat patang, Bu, jadi ustazah. Patang ko tamatnyo jadi ustazahnyo. Kuliah kini di kebidanan Bapak Ibu. Sudah tu nomor duo anak ambo Az-Zahra Saufiani Arif. Tamat lo kini Bapak Ibu. Kelas 7 lah, baduo tamat pesantren, Bapak. Nan katigo, anak ambo Bapak Ibu Aulia Yuwirfa Arif. Naiak kelas 7 kini, Bu, dari kelas 5 lompek kelas 7. Nan kaampek anak ambo Olivia Najwa Arif. Naiak kelas 4 ni, Bu, dari kelas 3 kelas 4. Nomor limo, anak ambo masih perempuan, Bapak Ibu, Raudatul Azmi Arif, naiak kelas 2 kini, Bu. Nomor limo, anak ambo Alfan Alfaiz Arif, naiak kelas 6 kini, Bu. Nomor bara tu, Bu? Lah anam. Nomor tujuah, anak ambo, Bapak Ibu, Alwis Qarni Al-Ma'arif, 4 tahun umua, Bu. Nomor lapan, lun lahia lai, Bu. Etek baranak, Etek. Uni baranak ni? Duo lamah bana. Kin duo anaknyo. Pulang pokok namo e tu. Uni kan baduo lo jo laki Uni tu nak. Laki bara? Ciek, ciek lakinyo. Oh lah. Pialah tu, aladih tu. Alah. Bapak Ibu, limo anak di pesantren, Bapak Ibu, sampai hari ini, Bapak Ibu, ambo merasakan, Bapak Ibu, lun ado bautang. Ku kayo tu yo, ndak masalah kayo doh, Bu. Teori manyakolah anak ko, caro model ko, Bu, ah. Katakan bahwa nan magiah razakinyo Allah. Nan barek tu kan awak magiah makan e. Pitih ge, Bu, magiah bini ge, pitih payah, Bu, kalau awak magiah. Tapi kok taraso dek awak, Tuhan magiah ndak barek, Bapak Ibu. Kok awak magiah makan bini awak, awak magiah makan anak awak, tu yo payah e. Ha, tu guno kaji paham, Bapak Ibu. Ndak ado nan awak ciek alah jo di ateh dunia ko, Bu. Magiah makan, magiah razaki, manyakolah anak, tu ndak karajo awak. Karajo sia tu, Tuangku? La fa'ilun illallah. Ndak ado nan bapiik, ndak ado yang bergerak, ndak ado yang bekerja, ndak ado yang berkehendak, ndak ado yang ada, kecuali hanyo la ilaha. Lah, kembali ka persoalannya, Bapak Ibu, yaitunyo masalah sumbayang. Bilo manusia sumbayang, tabuek rukun Islam kalimo e. Dio caliak dulu, Bapak Ibu, caliak. Rukun Islam tu limo. Bilo awak sumbayang, nan partamo sakali dalam sumbayang, rukun Islam nan partamo apo? Sia takana? Rukun Islam nan partamo, asyhadu an la ilaha, asyhadu anna Muhammadar. Lai babaco dalam sumbayang? Salasai. Satu. Yang kaduo rukun Islam tu manga? Lamah bana urang Padang Magek, rukun sumbayang, rukun Islam nomor duo ndak tantu. Sumbayang ndak solat, ndak sumbayang. Sumbayang limo kali sahari, lai limo kali wak sumbayang sahari samalam. Lah, tabuek jo tu ko. Nomor tigo rukun Islam apo? Puaso. Lai puaso wak dalam sumbayang? Nan indak puaso, bata sumbayang. Awak sadang sumbayang, wajib puaso sumbayang, bo. Kalau ado kacang goreng tingga di gigi awak. Wah, Allah Akbar. Ah, kalua ciek aja dimakan tu, bo. Ah, beko makan sudah sumbayang. Ah, tahan siko lu, ah. Jan, bo. Ah, bata sumbayang nyo, bae, bo. Puaso, lah bara tu, sahadaik lah tabuek, sumbayang bae, puaso bae. Nan katigo, rukun, nan kaampek rukun Islam apo? Mambayia, apo zakat dalam sumbayang ko? Mansucikan diri daripado najis, mansucikan diri daripado hadas kecil dan hadas. Lai basuci ka sumbayang? Lai bauduak ka sumbayang? Zakat. Ampek. Nan kalimo, apo rukun Islam nan kalimo tu, sanak? Haji ka Baitullah bagi yang, apo dalam sumbayang tu ko? Madok kiblat bagi yang mampu. Awak ka sumbayang, tahu awak kiblat tu madok aja tahu. Pi awak ka sumbayang, ndak tahu awak kama kiblat do, madok sumbarang lah. Awak di ateh pesawat ko. Awak tibo di Jakarta ko, rumah dunsanak awak kayo sangaik. Dari jam 12 malam, awak ka sumbayang, matoari ndak nampak. Ditanyo ka urang rumah, "Opiak, iyo ni, a tu, kama madok sumbayang rumah kau ko ko?" A jawab e die, "Tunggu lu ni yo, bisuak pagi wak tanyoan ka urang tangga lo," ceh. Awak ka sumbayang kini, nyo bisuak pagi ka batanyo baru. Tando a dibawok tu, tando ndak pernah sumbayang. Ha, madok melah kama takana dibawok. Nah, di kalimo-limo rukun Islam tabuek dalam sumbayang limo kali sahari. Kalimo-limo rukun Islam tingga bagi urang nan indak solat. Makan lai cangok dari taduya, bo, minun tasasak, eh. Tapi ka sumbayang maleh. Alah urang e namo e. Ambo kadang tapikia lo caliak urang, ah, urang e ko. Hayya 'alas shalah. Tadanga dek lubang talingo lai. Ndak usah ka masajik bana, di rumah sajo. Ndak amuah, eh. Tapi kalau makan, talambek bini matak nasi. Mangapo, Ibu? Ayo, cek tu, ah. Lambek nasi talatak nyo, nyo pulang karajo, ah, marapo. Ah, nan maagiah rasaki Allah, nan maiduikan Allah, nan manggarekan jantuang Allah, maagiah oksigen Allah, maagiah basir Allah, maagiah samiak Allah, maagiah kalam Allah, semuanya Allah berikan untuk anda. Apa alasan anda nggak mau sholat? Yo, bagi nan indak sumbayang, kalau sumbayang dalam masajik tu lah, nan indak mau, pasanan tu, kek dunsanak awak tu, kek minantu awak nan indak mau sumbayang tu. Bagindo, basia urang siko ka minantu, basi uyuang aja. Lai sabuik gala. Baliau. Oh, babaliau. Oi, baliau, eh. Andai ado babaliau. Basia urang siko ka minantu di kampuang ambo Basutan. Bagindo. Babaliau sajo. Eh? Oh, liau jo, eh. Apo ndeh? Baliau. Apo baliau? Oh, minantu baliau. Ah, iyolah. Bapak Ibu yang berhormati, kana-kana dalam hati anda bahwa orang yang sholat terlaksana rukun Islam kelima-limanya, bagi orang yang tidak sholat, tingga rukun Islam kalimo-limo. Mako itu dikecekan dek Rasulullah, urang nan sholat mendirikan agama, orang yang tidak sholat meninggalkan, tidak beragama. Lah, selesai masalah mentaati Allah. Nan kaduo, mentaati Rasulullah. Pertamo sekali, banyak salawat. Allahumma salli ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina, atau sallallahu alaihi, atau Allahumma sallim wa sallim wa barik alaihi. Nah, setelah kito bersalawat, Tuanku, sunnah Rasulullah. Satiok nan wajib, ado nan sunnah. Contoh, sumbayang luhua wajib, Bu? Oi, urang, luhua wajib indak? Ah, sunaik e sabalun jo sasudah. Asar wajib, Bu? Sunat e sebelum. Magrib wajib? Sunatnyo sesudah. Isya wajib? Sunatnyo sebelum dan sesudah. Subuah wajib? Sunatnyo sebelum, Bapak Ibu. Maka, semua yang wajib-wajib ada sunnahnya. Bazakaik wajib, yang sunat sadakah. Itulah lalu ka tidiang dek awak, Bu, ndak? Kali Ibu agiah sadakah? Bara 2.000. Ha, itulah 2.000 ko bantuan musajik, musajik samiliar ni dana, Bu. Awak sadakah 2.000 ka 2.000 sajo. Ah, tabligh akbar sakali sabulan. Ah, bialah Bapak Ibu yang berhormat. Nah, jadi kalau ikut sunnah ko, manjujuang titah Allah, manjujuang titah Nabi, manjujuang titah guru. Manjauhi tagah Allah, manjauhi tagah Nabi, manjauhi tagah guru. Baru badan ka salamaik dunia dan akhirat. Apa ini ko nan ka dilaksanakan? Awak ka barangkek lai ka rahmatullah. Ndak ado nan lamo zaman kini doh, Bu. Laksanakan sunnah, jujuang titah Rasulullah. Pelaksanaannya, Bapak Ibu, keseharian anda ada sunnahnya. Bajalan, bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala. Ka makan, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik fima razaq wa qina azab. Ka lalok, bismillahirrahmanirrahim, bismika Allahumma ahya wa amutu. Jago lalok, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Itu sunnah dilaksanakan. Sunnah apa ini? Sunnah Rasulullah. "Man ahabba sunnati, faqad ahabbani. Man ahabbani, kana ma'iya fil jannah." Barang siapa mencintai sunnahku, sabananyo urang tu cinta kepadaku. Dan barang siapa cinta kepadaku, orang ko samo-samo jo aku dalam sarugo, kecek Nabi Muhammad. Lai picayo dunsanak? Lai picayo awak? Maso awak ka mati, lai picayo awak? Ah, kini kito kaji, Bu. Ambo ingin manyampaikan, Bu. Kalau masalah mati, bilo mati, ndak palu kito cikaro itu, Bu. Manga bisuak beko lusa bilo mati, biasolah. Yang ka dicikaroan, nan ka dikaji kini lah cukuik nan ka dibao. Kalau masalah mati, kapan saja oke. Mati bisuak, Tuangku, jadi. Minggu ka tibo se awak mati, Tuangku, buliah. Awak mati 100 taun ni, Tuangku, silahkan. Tapi alah cukuik. Mati tu baso awak e pulang kampuang. Tadi lah basabuik di awal e, kampuang awak ndak di dunia ko doh kan? Di ma kampuang awak tadi takana dek awak? Di akiraik. Ah, kalau awak ka akiraik, tantu bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Caliak dunsanak, kalau pulang urang dari Jakarta, apo dibaok e, Bu? Dodol. Pulang urang dari Medan, a dibaok e? Salah. Pulang dari Pakanbaru, a dibaok e? Neh, pulang dari Padang, a dibaok? Lingkuang. Pulang wak di dunia ka akiraik, a dibaok? Lamang apo? Asiang-asiang. Amai-amai. Manga lamang, gai pangana amai. Amal. Oh, batua, batua, batua. Kecek ambo kok lamang tadi tu, Mak. Amal kecek Mak, betul sekali. Lah, kalau iyo amal, alah cukuik amal nan ka dibao dunsanak. Oi, sagalo urang, kok iyo ka akiraik lah cukuik amal nan dibao. Kalau alun mulai kini. Yang partamo sakali, beko malam ka lalok tibo rumah, Bismillahirrahmanirrahim, baco Qul Huwallah tigo kali, samo jo manamaik Quran. Kok dapek sangok. Qul Huwallah tigo kali, Qul Huwallah, Qul Huwallah, Qul Huwallah. Ndak boleh tu. Salah tafsir lo amai-amai tu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan. Sangok. Sudah tu baco salawaik Nabi tigo kali. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Sudah tu baco tasbih, takbir, tahmid, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Tigo kali samo jo haji ka Baitullah. Ibuk karajoan itu ka lalok beko, kini awak ado 500 urang, Buk, ah. Mangarajoan je 50 urang beko, Buk, lah manang ambo, bai. Pi ibuk kan ndak, tibo rumah. Lalok. Ah, kalau ndak takana di ibuk doh, kok takana ambo bisuak di ibuk karajoan, Buk. Samo-samo jo ambo, Buk. Ambo ngarajoan itu lo, Buk. Urang rumah ambo mangarajoan itu lo, Buk, kecek lah baco subhanallahi, alun lai ah baco. Ko indak ka lalok asiang-asiang takana deh, TikTok nan dicaliak eh. Ko sajo umah lah pakai wifi, sasorang ajo bawa HP, tu je incek mato eh. Atau dulu ndak bakacamato, ke ado ado nan nampak HP, ado dibali kacamato lai. Untuak mancaliak HP, dibali kacamato, untuak baco Quran ndak. Quran lai ado jo rumah ibuk lai, Buk? Yo bana lah ko, ambo pareso ah. Yo bana lai ado Quran rumah awak? Uji, lima tak eh? Ha, ha, ha. Ha, tu kan tando ndak takana lai doh. Di ma tak eh, di bawah lamari, amak bagagah, Mak. Urang di ateh lamari, amak di bawah eh, Mak, taan. Ma cok caliak HP, pado caliak Quran. Cok caliak HP. Yo jago lalok caliak HP. Ka lalok caliak HP. Di ateh Honda HP jo caliak lai, Pak. Di ateh Honda. Ah, iyolah paja. Ambo sadang baoto, indak ambo ba-HP tu, Pak. Kok di ateh Honda caliak HP. Nah, jadi Bapak Ibu, kaum muslimin yang menghormati, ini sunnah. Cubo laksanakan beko. Itu Rasulullah, Bapak Ibu, ka lalok Siti Aisyah, "Ya Aisyah, sebelum tidur engkau tamatkan Al-Quran." Panjang Aisyah, "Baa lo manamaik Al-Quran, ya Rasulullah?" Ah, tunjuakan Nabi, baco surah Ikhlas tigo ka. Ah, tu cara dia, bismillah, qul huwallahu ahad, tigo kali. Sudah tu, jadikan si buah Nabi reda kepadamu, ya Aisyah. Baa caro eh? Baco salawat ka Muhammad tigo ka. Allahumma salli ala Sayyidina. Siko salli ala Muhammad, je apo Sayyidina Muhammad? Allahumma salli ala Sayyidina. Ah, awak salli ala Muhammad ko buliah juo, ndak pakai Sayyidina, samo gadang jo jadi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad je, ba tu ndak apa-apa, boleh. Tapi kalau nan rancak, Allahumma salli ala Sayyidina. Yo, kalau nan rancak, tapi Allahumma salli ala Muhammad je buliah. Samo jo sumbayang. Ndak bausalli, baangku, ndak baage doh. Lai salah, tapi nan rancak pakai bismillah, baangku ancak pakai bismillah, pado indak. Sianu sumbayang ndak pakai bismillah, angku, tiye lah. Kan inyo, nyo awak lai baco bismillah, nah. Lai baco bismillah, Buk? Fatihah awak lai baco bismillah? Ayat awak lai baco bismillah? Kalau ndak baco bismillah, ayat baangku ndak apa-apa. Tapi kalau di Fatihah ndak baco ayat, ndak baco bismillah, ayo muah ragu urang di balakang neh. Sabab ayat bismillah tu ayat yang pertamo dalam Quran mazhab Imam Syafi'iyah. Dalam Quran tu ayat pertamo bismillahirrahmanirrahim. Ah, tapi kalau ayat tu kadang pertengahan kan kena bismillah, ndak masalah. Tapi kalau pakai bismillah, ndak rancak. Lah, sudah tu Bapak Ibu, engkau baco naiak haji ka Baitullah sabalum lalok. Maka sabalum lalok, cara mancari pahala haji, baco subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha wallahu. Ah, tapi jan dibali lo kupiah haji bisuak. Ah, lah bahaji ka dek bako, ado lah naiak haji malam ko. Bilo naiak haji malam tadi, kecek Ungku Muhammad Arif, den baco tigo kali lah samo jo haji kecek eh. Lah ditarik eh pitih di bank ni. Ado di naiak haji dah baco kali, dapek lah haji tu malam je. Tiok malam je hajinyo je. Paja sakik namo. Siang dek awak siang lo deh. Pahalanyo yang sama, bukan awak yang naiak haji tu sanak. Lah, setelah itu, Bapak Ibu kaum muslimin di mana saja berada, umumnyo urang Padang Magek, Tanah Datar yang ambo muliakan, bao kaji pulang, itu namonyo adalah mentaati Rasulullah. Nan terakhir, mentaati guru. Kan lai awak baguru di taruyangnyo, Bapak Ibu? Lai awak baguru? Satitiak jadikan lauik, sakapa jadikan bumi, siang jadikan tungkek, malam jadikan pangkalan. Insya Allah, amanah guru, suruah Allah, suruah Nabi, suruah guru satu. Tagah Allah, tagah Nabi, tagah guru itu cieknyo, Pak. Nan disuruahan Nabi, nan disuruahan Allah, disuruahan guru ciek tu. Nan manyuruah sumbayang guru. Guru tu dari Nabi, Nabi tu dari la ilaha. Jadi, sasuruah, satagah. Ndak ado beda tu, Bapak. Barakaik guru, sapaik Nabi, rahmat Allah, itu satu. Jadi, Bapak Ibu yo, sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, nan ka dibawo mati lah tunjuak ni, yaitunyo amal saliah. Ka lalok baibadah lah cukuik. Kini sarantak dagang ka pulang, sarangguik taburi maliang, karano ari lah lewat jam 10, Bapak Ibu. Ambo bapasan ka dunsanak, sabalun mati ciek saraik, Ibu, jan dibawo doso mati. Lai dunsanak badoso? Oi, urang dunsanak ambo sadonyo lua dalam, laki-laki barusi. Lai awak badoso? Jan mati sakali. Awas. Doso banyak, mati, eh. Siang-siang karajo, eh. Sumbayang ndak ado. Puaso ndak ado. Mangaji ndak ado. Basadakah ndak ado. Baguru ndak ado. Baco Quran ndak ado. Ah, mati, eh. Matian namo e dek awak, cubolah. Takana dek tu ni, eh. Sumbayang ndak ado, puaso ndak ado, mangaji ndak ado, sadakah ndak ado, tu mati, matian lah. Ah, mati, astagfirullah. Ah, yo, batua tu, tu ni. Ni. Mati anjing namanya. Awak lah sumbayang, lah puaso, lah bazakat, lah naiak haji, nak mati doh, anyo lu manga-manga doh lah mati se, Bapak Ibu. Ambo harapkan seluruh masyarakat Padang Magek, Bapak Ibu semuanya, jan mati, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan mati lu sebelum Islam sempurna. Abihan doso. Di Padang Magek ko, Bu, doso tigo je, Bu. Tigo doso urang sikonyo. Kalau di kampuang sinan tu, Bu, ampek doso, Bu. Siko wak lai tigo dapek ampek monyo. Pi baa lah manyurah ni, wakatu lah habis, Bapak Ibu. Lai ndak baa lambek amai-amai pulang. Tu amai dakek dia nyo, ya. Ambo 3 jam, Bapak Ibu. Bialah ambo sampai je lah saketek lai. Nah, sabalun mati, abihan doso. Nan partamo, doso tubuah. Nan kaduo, doso nyawa. Nan katigo, doso hati, doso hati. Doso tubuah apa itu? Doso tubuah tu, Bu, namonyo pa date pa, siak date siak, pa. Kana-kana, Bu, yo, basobok jo ambo sari, Bapak Ibu. Sobok jo ambo, kalau ambo buka YouTube, sobok tu. Muhammad Arif TBS buka, sobok tu. Ndak caliak TikTok di live TikTok tiok hari, Bapak Ibu, sobok. Ah, tapi kalau sobok langsuang, yo, sakali-sakali je Ibu nyebok, ah. Nanti lo bulan muluik tidak aja, kalau diundang awak, ado jo manih baliak. Lah, doso tubuah namonyo pa, apa-apa di boye. Kau dah terkenal, bang? Pa date pa, siak date siak. Ah, pandai urang siko mah iyo. Nan kaduo, doso nyawa. Lai awak banyawa? Doso nyawa apa? Sen bawase, raya bawariak. Mangalo sariak. Sin bawasi. Sariak deh pulo. Sin bawasi, raya bawariak, sirik. Yang katigo, doso hati. Lai dunsanak punyo hati? Doso hati apa? Mendapan mo non datena, paya bawa pia. Muna. Tigo doso nan ka diambiak doso. Nah, tapi karano waktu memisahkan kita, ambo sabuik je merek, Bu. Tahun depan kito barasiahan, tuntuang panjang umua awak. Nan partamo doso tubuah namonyo pasiak. Yang dikecekan pasiak, tahu lai bakarajoan. Bara banyaknyo warga Padang Magek nan lai tahu sumbayang wajib, tapi nyo ndak sumbayang. Semua itu orang pasiak. Bara banyaknyo amai-amai ibu-ibu nan tahu bahwa bagunjiang dilarang, tapi nyo tetap bagunjiang. Berarti ibu-ibu pasiak. Ah, kok ka bangih, kok ka bangih lah, Bu, baa magak nyo lai. Lah, doso namonyo tu, doso tu namonyo pa, definisinyo tahu lai bakarajoan. Sai ciek. Caro mabiahnyo tahun depan. Nan kaduo, doso nyawa, yaitu sin bawasi lai bariak si, nan dikecek siriak taraso ado yang bakuaso lain dari Allah. Baru se sakik, baru ajo disakikan urang. Lain panyakik ambo, mandanyuik di ubun-ubun. Mambaleh ka ampu kaki, a manggarik di bawah pusek. Apo nan manggarik di bawah pusek? Ah, dikajoan urang ambo gati bali jo limau. Tu limau dilayang dalam anu, tantu iyo mapuang, eh. Aia bagaia. Awak lo diakah-akah, eh. Lah, picayo ka dukun, sagalo macam sirik. Sudah tu taraso ado nan bakuaso lain di Allah. Sajak si anu manggaleh ko ndak tajua galeh doh, diniayo e kadai den. Alah, la ilaha illallah. Bilo awak iduik ka sanang tu dunsanak? Dari urang ka urang, dari urang ka urang, sakik ati sagalo macam. Ah, namonyo siriak. Siriak tu duo, siriak jali dan siriak kafi. Nanti kito kaji, Bapak Ibu. Nan tarakhir doso ati, nan dikecek munapiak, iyo di muncuang, indak manis di bibir. Nah, itu lagu. Kalau di Musopo yo, wak, kecek deh, Buya. Adinda kecek. Ba diak lai sasanang je diak. Anak-anak ge ba kini nyo lai sehat sajo. Yo bana sanang ati tajuak tu nyo. Pi di balakang, lai ado jo malu awak lai, lai ado jo aib awak lai. Dibaco sajo, Bapak Ibu. Ini namanya orang tandoe ayatul munafiqin salasatin, bajanji mungkie, mangecek bohong, dipicayonyo kianat. Tigo doso ko, Bu, mambuek manusia khalidina finnar, mambuek manusia kekal dalam nara-. Oleh sebab karena itu, ambo himbau seluruh dunsanak, khususnyo warga Padang Magek ini, semoga malam ini dengan kajian ini, nan partamo sakali, pakai sumbayang dalam iduik, supayo tacegah dari nan jahek, nan mungkar. Kalau sumbayang diliek oleh Allah, di lua sumbayang diliek Allah. Kalau sumbayang didanga oleh Allah, di lua sumbayang didanga oleh Allah. Nan kaduo, perbanyak mambuek sunnah Rasulullah, karano awak ka berpulang ka rahmatul. Nan katigo, barasihan diri, barasihan badan dari doso. Salasai doso nan tigo ko abih, awak buliah innalillahi wa inna ilaihi. Panjang stasiun di Pariaman, tarentang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan dunsanak, lah pasti sajo banyak bana kaji kito sedang terbengkalai. Kalau baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang. Talantuang ka naiak dunsanak ambo, tasingguang ka turun dalam mambaco kaji, Bapak Ketua, Pak Wali, Pak Jorong, semuanya mande-mande, ambe mahasiswa, mahasiswi Unan, UNP Padang, dan juo anak KKN Universitas Islam Negeri Muhammad Yunus, Bukittinggi, ya? Batusangka. Oh, siko mah. Batusangka di sini. Ambo minta rila jo maaf. Kadang tadareh ambo, kadang dareh-dareh mangecek, Ibu. Ambo minta rila jo maaf. Semoga panjang umur, ada waktu kita bertemu lagi. Amin ya rabbal. Baa dunsanak, lai bagian maaf kami sadonyo? Lai bakamaafan awak sadonyo? Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نحمدك يا من أوضحت لنا سبل الهداية وأوضحت عن بصائرنا غشاوة الغواية. ونصلي ونسلم على من أرسلته شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا نبي بعده، أما بعد. Samo-samo kito hormati Bapak Wali Nagari Padang Magek. Salanjutnyo, samo-samo kito hormati Bapak Wali Korong Wali Jorong siko, Bu? Oh, iya. Maaf, Bu. Ado satu kampuang Wali Korong, ado satu kampuang Wali Jorong. Kalau di siko, Porong. Wali Porong ya, Bu, ya? Ayo, Jorong, oke. Bapak Wali Jorong Pauah ni, pernah magek lo liak? Oke. Selanjutnya kita hormati pengurus pembangunan Masjid Ubudiah Pauah. Selanjutnya istimewa kepada para ulama, para guru-guru, para ustaz. Seterusnya para angku niniak mamak, imam khatib, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, ka pai tampaik kito batanyo, ka pulang tampaik babarito. Selanjutnya seluruh kaum bapak-bapak dan kaum ibu-ibu, pemuda dan pemudi, istimewa kepada adik-adik kami dari UIN Bukittinggi dan juo adik-adik dari UNP Padang. Alhamdulillah, saat kini dengan izin Allah, kito telah bisa hadir di Masjid Ubudiah ini dalam rangka tabligh akbar. Untuk itu, Bapak Ibu, ambo mangajak kito basamo bersyukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil, dan bersalawat kito kapado arwah junjungan kito, yaitunyo Nabi Besar Mustafa Muhammad. Salatullah salam ala Toha. Salatullah ala Yasin. Cukup. Janji lah kito arek, padang lah kito ukuah, bahwa malam kini kito maadokan tabligh akbar dan dihadiri oleh seluruh masalim atau yasinan senegari Padang Magek. Ambo caliak, Bapak Ibu, ambo tibo siko tadi, urang lagi solat Isya sadonyo. Hebat, Bapak Ibu. Panuah masih sagadang ko musajik, panuah. Siko gadang apo godang, Bu? Oh, godang. Iyo, gadang. Kadang dulu satu baso di kampuang tu, urang gadang nyo godang deh. Nah, jadi baso samo je pada penanya, nah. Ya. Jadi, Bapak Ibu, kalau malam kini kito maadokan tabligh akbar, tadi Bapak Ibu lah disampaikan babarapo hal pinyakik nagari oleh Bapak Wali Nagari. Yang terbesar sabananyo, Bapak Ibu, ndak di kampuang awak siko se doh, Bu. Kami di Pariaman juga, di Lubuk Basung juga, di Pasaman Barat, Pasaman Timur juga, apalagi di Kota Padang. Kalau pinyakik nan disabuik dek Pak Wali Nagari tadi sudah merata. Jadi obatnya apa? Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Kato Allah, wahai seluruh masyarakat Padang Magek, khususnyo jamaah Masjid Ubudiah malam hari ini, jujuang titah Allah, jujuang ko taati Allah, jujuang titah Nabi dan jujuang titah ulama, guru, atau pemimpin agamamu. Sebaliknya, jauahi tagah Allah, jauahi tagah Nabi, jauahi tagah guru. Ko batanyo urang ka dunsanak, pulang siko bisuak ditanyo urang, "Lai tibo Muhammad Arif tu?" "Lai." "Apo kaji disampaian e?" "Jujuang titah Allah, jujuang titah Nabi, jujuang titah guru. Jauahi tagah Allah, jauahi tagah Nabi, jauahi tagah guru. Mangko badan akan salamaik di dunia, akan salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal." Baa dunsanak ambo, Apak Ibu, iyo nan ndak salamaik awak sadonyo? Iyo nan ndak masuak sarugo lo rancana ko? Nan indak sumbayang tu masuak sarugo lo tu? Nan indak amuah masuak ka musajik tu, nggai? Masuak ka musajik, indak amuah doh ka sarugo lo rencana tu. Ngasiang dia, Bapak Ibu yang hormat. Nah, jadi tema awak kini apa? Tema awak kini yaitunyo mentaati Allah, mentaati Nabi, mentaati ulama, manjauhi tagah Allah, manjauhi tagah Nabi, manjauhi tagah ulama. Insya Allah, Bapak Ibu, ya. Yang pertama kita caliak dulu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bu, manyuruah kito, Apak Ibu, ndak ado untuang untuak Tuhan tialah. Contoh, Allah suruah awak sambayang, ado Tuhan baruntuang? Banyak nan ndak tadanga di urang ko. Disuruah awak dek Tuhan sumbayang, bauntuang Tuhan? Saparo salabiah agak aniang baa je urang siko. Lai nampak ambo mamak? Lai bara ambo nampak ciek duo? Ha, alun baa bana mato amak tu. Oh, ambo dek duduak tadi bacicibuak je. Nah, Pak Ibu yang ambo hormati, kalau Allah manyuruah awak puaso, Allah bauntuang apo awak? Awak juo baru lai. Kalau Allah manyuruah awak bazakat, Allah bauntuang apo awak? Awak juo baru lai. Allah manyuruah awak haji ka Baitullah, nan bauntuang Allah apo awak? Kiranya Allah manyuruah awak bauntuang. Tapi kalau awak nyuruah urang, baa, Bu? Awak untuang, contoh, ambiak teh talua lah. Ha, contoh, Ibu, ya. Ko contoh, ambo nak minta teh talua, ya lah. Maaf, ya, maaf, maaf, ya, ambo ketua pengurus semua. Cuma ko situ dua itu kan bali dua. Astagfirullah. Ko contoh kecil. Ambo suruah awak maambiak teh talua. Sia nan mauntuangkan tukang suruah, urang maambiak tu payah deh, minum tanah, minum langku je. Kalau Allah ndak, Mak, disuruah awak sambayang, awak bauntuang. Disuruah awak sadakah, awak bauntuang. Disuruah awak puaso, ngaji, sagalo macam, awak bauntuang. Tapi kadang-kadang awak se nan ndak amuah bauntuang. Ko nan banyak kini tu sanak. Ditagah narkoba itu nan lah suah dek. Dipangaleh, Bu, lamak dek narkoba tu, main HP laki tangah malam. Ko sadang mangaji ni HP yo lah ya? Sadang mangaji. Oh, paja ketek je, Bu, urang tuo tadi tu. Iyo, maaf, Wali. Iya, lah main HP, sadang mangaji jo, talok jo caliak HP dek lai. Balo gati, Bu, tu. Nah, ndak ado tagah-tagah main HP tu, langsuang je lah. Nah, jadi Bapak Ibu kaum muslimin, dunsanak ambo nan di lua jo nan di dalam, dan di mana saja Anda berada, pastikan kito tahu bahwa Allah sayang ka awak. Baa mangko seperti itu, Tuanku? Maaf Bapak Ibu, maaf, maaf, sering ambo sampaian di mana-mana, awak di ateh dunia ko ndak lamo doh, Bapak Ibu. Kullu nafsin zaiqatul. Nah, kan apa ado awak tu? Seluruh yang bernyawa pasti. Ko maaf, maaf, kalau iko bantuak warga Pak Wali, Pak Wali. Ko Pak Wali kan hadir siko, wah. Jo Pak Wali, Pak Wali ko gai, wah. Kalau iko, mano ndak ka lamo gai iduik ni, ko. Amai lah bara umua Mai kini, Mai? 20 bara. Awak lo dikicuah, eh. Alah abih gigi anu muluah. Manganu muluah. 70. Lah 70 taun tu, mue sabana lah mati ne tu mah. Tapi Allah masih sayang ka amai, Mai. Masih ada waktu untuk berbenah, masih ada waktu untuk beribadah, masih ada waktu untuk bertobat. Nah, kalau kito lah sadar, Bapak Ibu, bahwa dunia ko sabana-bana na, Bapak Ibu, ndak kampuang awak gitu. Padang Magek ndak kampuang awak, Tanah Datar ndak kampuang awak, Sumatera Barat ndak kampuang awak, Indonesia ndak kampuang awak, dunia ini ndak kampuang awak doh. Kampuang awak nan sabana itu lah di akhi. Lah mangaji patamo awak kaji. Wabil akhirati hum yu, dan dengan hari akhirat mereka tu yakin mereka itu. Nah, seluruh kito yang hadir, ambo, Pak Wali, guru kito, ibu-ibu, majelis taklim, juo adiak-adiak mahasiswa dan mahasiswi, semuanya kita akan kembali kepada kampuang kito. Dunia ini mangapain? Dunia ko hanyo sebatas marantau nyo, Mak. Di dunia ko kito marantau nyo. Mancari nan hilang, mangana nan lupo. Apo nan hilang dek awak? Nan hilang dek awak nan sabana, Ibu, Tuhan awak bana nan hilang dek awak. Ko salamo ko Ibu sumbayang-sumbayang, alah tantu dek Ibu dima Tuhan? Tuhan tu ndak batampaik doh, baajar. Awak lah sungguang tunggik sumbayang, Bapak Ibu. Lah banyak gai pado urang sumbayang, awak lah sumbayang tahajuik gai. Lah sumbayang, apo ko, duha, lah sumbayang suruk, suruk jam 6, lah sumbayang hajat, lah sumbayang tobat, lah sumbayang tasbih. Semua solat lah dikarajoan. Tapi intinya daripado sumbayang adalah iman, Islam, tauhid, dan makrifat. Kironyo Bapak Ibu, sumbayang awak salamo ko belum mampu mambuek diri kito bahagia. Sumbayang tu sabananyo lasuah, Pak. Kato Tuhan, "Inna sholata tanha anil fahsai wal mung." Sesungguhnyo sumbayang itu mampu mambuek manusia tercegah daripado nan jahek dan yang mungkar. Tapi fakta dan kenyataan, Bu, nyo lai sumbayang, pi bagunjiang juo. Apo indak di Ibu ko? Ko kini sadang mangaji tu yo. Nyo lai sumbayang, pi selingkuh juo. Nyo lai sumbayang, pi indak bakasapoan juo badunsanak. Sumbayang lai, Bu. Rajin dek sumbayang. Baco Yasin ge rajin dek, Bu. Tapi, ndak bayia utang, bagunjiang, pambingik, sakik ati. Ah, baa caro itu lai, Bapak Ibu. Jadi, sambayangnyo tu lun bisa, balum mampu sumbayangnyo mambuek dirinyo bahagia. Nyo sumbayang tu sanggup mambuek manusia tu, sumbayang tu mencegah. Orang solat tu tercegah daripado jahek nan mungkar. Kenapa bisa sumbayang mencegah kejahatan dan kemungkaran tu, Ngku? Kenapa? Karano sumbayang tu, Bapak Ibu, ado punyo rukun syarat. Yang pertamo sekali, rukun fi'ili. Lai takana dek Ibu rukun sumbayang tu bara siko? Adapun rukun sambayang itu, yaitu tigo lah baleh parakaro, paratamu ni. Lai baniaik urang siko sumbayang? Lai pakai usalli? Kok ndak pakai usalli, wak baa tu, Ngku, ndak baa juo doh. Sadang bajalan je takabia. Urang kan astagfirullah gelo, tobaik gelo, baru salam, baru takabia urang. Usalli, astagfirullahalazim, allazi la ilaha illa huwa, atubu ilaih. Usalli fardal isya. Allah. Awak ndak bausalli doh, Ngku, sadang bajalan. Allahu Akbar, gitu. Tapi ndak sah sumbayang, Bapak Ibu. Nah, usalli hukumnyo sunat, baniaik hukumnyo wajib. Tu rukun hati. Nah, jadi kalau rukun fi'ili, Bapak Ibu, tagak, rukuak, i'tidal, sujuik, duduak atau sujuik, tahiyat akhir. Anam rukun fi'ili. Rukun fi'ili ini, Bapak Ibu, ta'alluak atau tunduknyo kapado basir la ilaha. Lagi, la ilaha. Berarti pingie awak, ukuak tagak awak, Bapak Ibu, dicaliak oleh Allah. Oke, kalau dalam sumbayang, sagalo karajo awak dicaliak Allah dalam sumbayang, yo, Bu? Oh, Ibu, yo dicaliak dek Tuhan. Kalau di lua sumbayang, dicaliak juo dek Tuhan lai. Ah, yo tu. Ah, tu nan mamakai, Bu. Tu dikato di urang kini, maaplikasikan solat itu dia. Kalau dalam solat kita dilihat oleh Allah, pastikan di luar solat kita diliek juo dek Allah. Sudah tu rukun zikir nan basabuik, takbiratul ihram, Fatihah, tahiyat, salawat Nabi, salam yang pertama, limo, taluaknyo kapado sami'allahu liman, ka sami Allah, sagalo nan awak baco dalam sumbayang didanga oleh Allah Ta'ala. Tanyo ciek lai beko, kalau di lua sumbayang lai didanga lo kecek awak dek Tuhan? Mantap. Nan katigo, rukun hati, rukun kalbi, fi'ili, zikiri, kalbi. Rukun kalbi duo, nan partamo niaik, nan kaduo taratik. Lai tahu Tuhan niaik awak sumbayang, Bapak Ibu? Kalau di dalam sumbayang Allah tahu niaik awak, kalau di lua sumbayang lai tahu lo Tuhan jo awak? Nah, inilah orang yang akan tercegah dari yang mungkar. Kenapa? Sabab diliek dek Allah, Bu, sagalo nan awak karajoan. Tapi bagaimana bisa orang ini, Bapak Ibu? Di dalam sumbayang jo, Bapak Ibu, ndak takana dinyo doh bahwa nyo diliek oleh Allah. Tu dalam sumbayang, Pak. Dalam sumbayang se, Bapak Ibu, ndak takana dek e doh, basowanyo didanga oleh Allah. Apolagi di lua sumbayang. Itu mangko, Bapak Ibu, nyo lai sumbayang, pi bingik juo, nyo lai sumbayang, pi sakik ati juo, nyo lai sumbayang, pi ndak bakasapoan juo, nyo lai sumbayang, pi ndak bayia utang juo, nyo lai sumbayang, pi malawan juo ka induak, nyo lai sumbayang, tapi selingkuh juo, nyo lai sumbayang, pi mangicuah bini juo. Apo andai galakan? Memang model itu kenyataannyo kini. Mana bisa bahagia, Bapak Ibu? Orang kini salah, Bapak Ibu. Kecek kebahagiaan tu bisa jo pitih, dicari pitih banyak-banyak. Lah banyak pitih, ndak lalok mato malam. Kato e dengan bahagia dicari pangkek tinggi-tinggi, dicari pangkek, lah pangkek tinggi, ndak juo bahagia. Cek awak bahagia kok cantik lah pakai stiker. A namo itu kini kalau produksi tu? Ah, singker ayo. Lah pakai sengker, singkir. A namo tu yo? Ambo ndak lo pernah mambali singker tu doh. Apo tu, Tek? Eh, Tek, bantuak ko pakai engker lah, ko? Ba ko anu yang tu aja. Ndak do pakai tadi doh. Ndak do pakai doh. Lah gaek ndak buliah skincare doh. Oh. Astaga, nan gadih-gadih se buliah pakai skincare nyo. Nan gadih-gadih tu lah rancak se tu nyo. Nan tuo-tuo kan pakai skincare sudah mulai. Pakai tu skincare tu, Bu. Skincare, apo namo? Speaker. Ah, yo. Eh, apo dia? Adiak tantu lo dia. Nyo laki-laki tantu lo dia. Kiro lah dipakai skincare tu, Ngku, lah rancak lah cantik, cewek bahagia, indak juo bahagia dek kecantikan doh. Kiranya kekayaan tidak bisa membahagiakan Anda. Pangkek tinggi ndak bisa membahagiakan Anda. Kecantikan, kegantengan, kegagahan ndak bisa juga membuat Anda bahagia. Nah, tu apo yang bisa membuat manusia bahagia engkau? Nah, mambuek manusia bahagianyo satu, Bapak Ibu. Apa itu? Ilangnyo alam dan nyatonyo la ilaha. Baru bahagia, Bu. Nyo asa dunia ko jo paniang, Bu. Lun ado basobok urang kayo nan baranti cari pitih doh. Alah, tu pitih lah banyak, den baranti cari pitih, lun ado urang lai. Urang tinggi pangkek, den lah pangkek den tu, den nak cari lah di tinggi ko, dak ado, Bapak Ibu. Jadi, takkan pernah bahagia. Nyo 1.000 nan ndak 2.000, 1 juta nan ndak 2 juta, 2 juta nan ndak 4 juta, 1 miliar nan ndak 1 triliun. Nyo nan ndak celai, nak celai, nak celai. Ndak akan pernah bahagia. Tapi kalau urang mailangkan alam, la ilaha, digeliangan ni artinyo indak, diangguak ni arti iyo, dinafikan dan diisbatkan, nafikan alam ini, ilangkan semesta ini dalam hati. Kalau lah kosong hati dari dunia, baru bisa Allah takana. Tapi kalau ndak kosong dari dunia, Bapak Ibu, ndak ka bisa Anda mangana Allah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Imam rancak sangaik suaro baco, Bapak Ibu. Awak pangana lah, lah tu. Ar-Rahmanir-Rahim. Anak alun juo bakirin. Takana anak di Medan, di Pakanbaru deh, Bapak Ibu. Kenapa pangana awak bisa lala dalam sumbayang? Karano awak alun bakosongan, Bu. Nyo kalau ka sumbayang tu bakosongan hati dari alam ini. Campakan dalam esok lai, Bu. Ado pitih kaluan, ado harato kaluan. Suami kaluaan, anak kaluaan, cucu kaluaan, harato bando kaluaan, pangkek jabatan kaluaan. A masuakan, Allahu Akbar. Lagi, Allahu Akbar. Lah abih wakatu ko ndak? Sampai jam bara ko ni? Ambo tibo tadi jam 8 ni. Kini lah jam bara ari? Lah 9.30 ah, berarti lah jam 9, lah 2 jam satangah ambo siko tu ah. Sajam satangah ambo dah. Alah, Bu, beko, Bu, kalau lah panek Ibu, Bu, kecek Bu, iyolah, ceramah tu den pulang lai deh. Lah, kaji kito tigo ni, Bapak Ibu, manjujuang titah Allah, manjujuang titah Nabi, manjujuang titah guru. Salasai ciek ko lu, Bapak Ibu. Ciek ko je salasai ni, Bapak Ibu, bawa pulang. Ambo ingin Bapak Ibu yo, kito hidup ko tenang. Ambo ndak ado maharokkan awak kayo sado ndak. Kok kayo rancak. Ko musajik kito ciek pintu surang je kecek Pak Wali tadi. Awak kalau sapakaik Bapak Ibu, ambo bisa sudah musajik malam kini, Bapak. Kalau talok di Ibu kini ko basadakah, ambo lai mangkuik pitih 2 juta, Bapak Ibu. Ambo 2 juta, 2 juta surang se wak malam kini talok, Bu. Buliah bautang, buliah bautang. Ah, bantuak musajik wak buek tonggak sado lah tu ah. Iko indak yo bana ge pintu ko doh, Bu. Ko pintu lamo. Iyo, Pak Guru, Pak Ustaz. Ko pintu lamo. Ah, bara pintu salubang tu ko 14 juta. Dikurangan 14 juta tu, 4 juta tingga 1 juta. Buliah bautang, buliah nyusul ka pangurus bisuak, Bapak Ibu. Tadi lah dikoto dek Pak Wali, ndak paralu dek sampai lah nampak dek keadaan musajik awak. Buliah baniaik puaso ge, bayia buliah. Buliah diniaik gayo ge buliah, pokok e niaik di ati, yaitunyo investasi awak untuak dibawa ka kampuang akhirat. Lah, kambali ka kaji kito baliak. Nah, jadi Bapak Ibu, kalau kito mampu mangosongkan hati dari alam, bisa Allah takana. Tapi kalau ndak kosong hati dari dunia ko doh, Bu, Allah ndak akan bisa takana. Sabab ati tu kamampuannyo satu, ndak bisa duo, Bu. Kalau pangana awak ka Makkah, Bapak Ibu, ndak bisa nampak Madinah doh, Bu. Kalau awak kana Madinah, ndak bisa nampak Makkah doh, Bu. Kalau awak kana Pariaman, ndak bisa nampak Sangka doh, Bu. Kalau awak kana Medan, ndak bisa Jakarta doh, Bu. Nyo kalau ka Medan, pangana Medan tampak deh. Ndak bisa ciek ka Medan, ciek ka Jakarta, pangana ndak bisa doh, Bapak Ibu. Samo jo mato. Caliak mato Ibu, mato Ibu tak bisa mancaliak ayam ciek, mancaliak itiak ciek. Nah, jadi hati bana, Bu. Hati tu sifatnyo duo. Ado ikbal, ado idbar. Ikbal artinyo bahadok. Bilo hati ikbal kapado aia, kapado muko ko, ka ibu ko madok ati ambo, mangkonyo pasti mambulakang ka Pariaman, Bapak Ibu, ka urang rumah ambo. Pi bilo ambo adokan pangana ambo ka istri cantik ambo, Bapak Ibu, urang rumah ambo, ah, nampak dek ambo tu, ha, konyo, ha. Pasti ibu ndak takana dek ambo. Jadi, utak awak jo hati awak sajalan. Bilo nyo madok ka dunia, pasti nyo balakang kapado Allah. Pi bilo nyo madok kapado Allah, pasti nyo balakang ka dunia. Di kalau dalam sumbayang, usahoan napikan alam ini, napikan dunia ini. Nan malam ngaji tarikat, nan malam ngaji tasawuf, baiak Naqsabandi, baiak Satari, isinyo adalah la ilaha illa anta maksudi wa ridhoka matlubi. Ndak ado yang dicari, ndak ado yang dimukasuik, kecuali hanyo la ilaha. Sakali lai, la ilaha. Nah, jadi itu Bapak Ibu, caro menenangkan jiwa, manyajuakkan batin, kaluakan sagalo dunia di ati awak, masuakan ka ati awak nan ado hanyo Allahu wahdah la syari, Allah satu, tidak ado yang berserikat dengan sesuatu juga. Nah, ini sumbayang Bapak Ibu, ah. Sumbayang nan mampu mambuek manusia tajauah daripado nan jahek, yang mampu mambuek manusia jauah daripado mungkar, adalah sumbayang yang pakai rukun fi'ili, rukun zikiri, rukun qalbi. Fi'ilnyo diliek oleh Allah. Urang lain se maliek, Bu, ndak amuah awak ambuek doso. Urang se maliek awak. Apolagi Allah. Awak lalu di ladang. Ah, ladang urang siko. Ado urang baladang di kampuang siko. Ah, ladang. Ubi, jaguang. Kamojo ado? Nah. Timun. Oke. Awak lalu di ladang intimun urang, ado urang nampak dek awak, talok dek awak maambiak intimun urang tu? Ha, tu urang se baru tu liek, Pak. Apolagi nan maliek Allah. Allah tu kecek, Bu, maliek jo mato congko. Kalau jo mato mungkin nan di muko nampak, Bu, di balakang indak. Allah maliek dengan basir, dengan basir Allah. Ndak lo Tuhan tu maliek dari ateh langik. Ndak lo Tuhan tu maliek dari suok, dari kida. Ndak lo maliek dari muko, dari balakang. Allah maliek, Bapak Ibu, bukan bajihad. Di kalu urang lain se maliek awak ndak barani mambuek doso, apolagi Allah. Cek lai. Awak dalam sumbayang didanga, di lua sumbayang didanga oleh Allah. Kalau awak ka bagunjiang, Bapak Ibu, tadanga di urang nan ka dipagunjiang. Contoh, ibu ka mampagunjiangan ambo. Kironyo ambo ado siko, lai jadi ibu bagunjiang? Ah, dicaliak urang se dak di bagunjiang, Bu, apolagi didanga oleh Allah. Bao kaji pulang, Bu, mampana ambo sabaleh jo kapalo. Ambo lah payah jauah-jauah, jam 3.30, Bu, lah barangkek. Ambo tadi di Pasaman Barat, Bapak Ibu, di pasantren. Di Pasaman ambo barangkek tadi jam 1.30, Bapak Ibu. Tibo di Tiku, makan lah 2.30, ambo makan tadi tu, Bu, makan siang ambo. Sudah tu, Bapak Ibu, ya, tibo di Kota Pariaman, ambo salat asar. Sudah tu ambo barangkek kamari kiro-kiro jam 5 kurang. Tibo magrib di Padang Panjang. Mujua ado siko goreang baluik tadi ko. Ah, di anu, di Ajo Kamba, Ajo namo itu? Sia namo itu, Pak, itu, ah? Ajo Manih, ha, ko itam aja, ha? Iyo, Ajo Manih ko paso setia ko. Pagi je lah ditelepon awak. Lah sabulan labiah ko maundang ambo, Bapak Ibu, yo. Bilo bisa? Ha, ambo buek ari, Bo, nak ibu buek ari lah. Bisa kini ancak ari, Bapak Ibu. Lah payah-payah ambo dari Pasaman Barat, Bo. Pasaman Barat tu kamari, Bu, 4 jam. Tadi ado mahasiswa dari Pasaman tadanga, Bo. Ado di Buk Sikapiang Pasaman asli tu. Kalau Pasaman Barat tu Simpang Ampek, Simpang Tigo, Kinali, tu Pasaman Barat. Dari Pasaman tu ambo, Bu, dari Kinali, pondok pesantren ambo, Nurul Yakin Syekh Burhanuddin Al-Ma'arif Pasa Kinali tu, Bapak Ibu. Kalau ado dunsanak ibu di Sangka ko, di Magek ko, ado anak ibu, dunsanak ibu nan tingga di Simpang Ampek, tingga Simpang Tigo Pasaman, tingga di Pasa Kinali, silahkan salurkan kecekan kanyo, masuakan anak awak ka pesantren, bia talapeh dari narkoba. Sadangkan dimasuakan je ka pesantren, anak narkoba jo lai, Bapak Ibu. Marokok jo lai. Apolagi dilapehan sajo. Ndak ka talok di ibu doh mode zaman kini, Bu. Anak-anak ibu kini ko nyo pakai media. Ibu mambalian. 14 juta, 15 juta. Onyo HP kalau ndak bagambar apel tu, ngku namuah lai doh. Apo HP, apo HP, apo namo itu? Bagambar apel, HP tu apo merek tu, Ibu? Tekong apo merek? Telepon? Ah, info, iPhone. Kana deh, Tungku. Kami ko, Bapak Ibu, ndak iPhone HP kami dah. Inyo ndak ado penghasilan doh, induak e ka sawah, ka ladang, iPhone lo dibali e. Epong, epong. Epong. iPhone. Tahu dek ambo sabananyo, Bu. Kecek ah, kan tibo jo sudah deh tu. Iyo, awak bagarah tadi tu nyemak, kiro iyo bana dek e pulo. Tayo tu awak tak. Ah, ko ketua awak sagalo doh, Ustaz. Nah, mari Bapak Ibu yang berhormati, kita masuk kaji yang kaduo lai. Yang partamo, ambo harapkan sagalo Bapak Ibu bawa kaji pulang, sumbayang mampu mencegah manusia daripado nan jahek dan yang ma sumbayang e tongko, sumbayang nan bapakai rukun fi'ili, nan bapakai rukun zikiri, nan bapakai rukun kalbi. Kenapa? Fi'ili diliek oleh Allah, zikiri didanga oleh Allah, kalbi diketahui oleh la ilaha. Salasai Bapak Ibu kaji ciek. Bawa pulang, mudah-mudahan ibu pakai kaji tadi, Bu. Salasai maksiat, abih doso, mati, masuak sarugo. Amin ya rabbal. Tu titah Allah sumbayang. Baa kok sumbayang ciek sajo tu kusudahan? Puaso bagai baa? Zakat bagai baa? Haji bagai baa? Semuanya, bilo anda solat, tabuek kalimo e, Bapak Ibu. Kok alun tadanga di ibu kaji e, hari ini ambo sampaian. Orang kalau solat, Tabuek rukun Islam kalimo e. Pi bilo nyo ndak solat, hancur agama. As-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad adamaddin. Solat tonggaknya agama. Orang yang solat beragama, orang yang tidak solat tidak beragama. Tu mako Nabi mangatokan, "Man taraka shalah muta'ammidan faqad kafara jahran." Barang siapo maninggakan sumbayang basingajo, taruih manaruih, sabananyo kecek Nabi, paja tu sabananyo urang kapie, kecek Nabi. Jadi kalau ado ampulai awak ndak sumbayang, berarti ampulai awak kau dah teka, pie dah tepie, ka. Sai lah. Caliak-caliak suami ibu eh. Kalau ndak sumbayang weh. Ha. Jan ibu lalok jo inyo lai. Cari ampulai nan sumbayang. Suami baso siko weh. Iyo ka tu cek Nabi, barang siapa yang tidur dengan lelaki yang tidak solat, samo tidur dengan babi. Babi lalok samo awak. Tu baa caro e buya nyo masuak kamar, kuncian kamar. Baa ko bakunci kamar ko piak, udah bantuak babi nampak dek awak ya. Ha, pas tu sumbayang minimal jo sumbayang Isya, ka lalok sumbayang jo kan lah jo setiu. Lah tu ka lalok sumbayang eh. Baa ko sumbayang lagi dah, yo pado kosong lo pintu itu. Astagfirullahaladzim. Yo mode tu hadisnyo, Pak. Kami ko ustaz ado, kami ndak buek-buek. Memang mode tu hadisnyo. Atau awak kadang-kadang banuan jo, baulik-ulik jo babi tu dek awak. Ha, tu baranak tu babi anak e, bantuak-bantuak urang. Tapi nyo sabananyo ndak urang tu lah, Bapak Ibu. Karajo e karajo nan tasabuik Pak Wali tadi. Digado e umah urang, diminun e narkoba, ditonton e pilam-pilam nan ndak ancak. Dibuek e kerusakan, dimaliang e duian. Ado duian siko. Lai babuah. Ah, mujua ndak babuah. Kalau babuah tu ndak lah maliang duian lo, Pak. Kalau ambo ndak, ambo mintak sajo atau ambo bali bara duian ciek niang. Nah, baa mako bisa anak awak mode ko ngko? Permasalahannya ini, ayahnya nggak sholat, nan dimakannyo kadang-kadang ndak tantu jo pangka e, mangko payah maaja e. Ndak amuah ditunjuakan. Ini akhlak Bapak Ibu ni. Sampai Pak Wali ambo tadi, Bapak Ibu agak manggeliang-geliang mandangan manggado umah urang tu, manga, apo mukasuik Pak Wali tadi tu? Diambiak batu tadi gado umah urang. Apo dapek dek tu Pak Wali? Manggado urang jo nyo. Nyo genek-genek baru. Ah, dipatahan tunjang itu amuah tu. Anak sia tu tungku anak awak. Kamanakan sia tu tungku kamanakan awak. Urang kampuang ma tu, urang kampuang awak. Mangko ndak amuah tu ditunjuakan anak awak ko. Ko pesantren Darul Ulum. Ko dakek sikonyo, di ma pesantren Darul Ulum tu siko? Buya Japar. Dakek nak. Apo salah e, Bapak Ibu? Anak awak tamat SD kini, antaan ka pesantren. Maha ko. Salah perhitungan Anda. Salah perhitungan. Murah di pesantren pado di umum ko. Ya, cubo etong lo. Kalau sekolah SMP, anak awak, Bu, sahari tu abih pitih 10 ribu deh, Bu. Labiah. Banyak nah, Bu. Ndak diagiah nasi di urang sekolah dah. Alun diagiah deh dah. Oh, alah. Kami di pesantren bagiah santri ko makan duo kali, Bu, ndak MBG dah. Kami magiah makan anak ibu tu pesantren. Atalah 20 ribu sahari, Bu, nak. 20 ribu bali minyak 10 ah, atau keto 10 ah, balanjo 10 ah, kanai 20 ribu. Cubo etong, Bu, 20 ribu kali 30 hari bara pitinyo? Satuih bara? 600. 600 ribu sabulan. Maaf, Bu, ambo tanyo, abih pitih ibu 600 ribu sabulan tu anak ibu sekolah SMP, tibo di rumah bagiah lo makan liak, Bu? Bagiah makan. Ha, babalian pulsa gai liak kan? Ah, di pesantren, Bu, 350 ribunyo, 300 sabulannyo, Bu. Ibu ndak bagiah makan di rumah tu. Ibu ndak manjago subuah, kami tukang jagoannyo pagi, Bu. Dijamin anak ibu sumbayang berjamaah limo kali sahari samalam. Nyo doaan dek guru e awak, "Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghi." Diaminan e dek anak-anak awak, anak awak mandoaan awak di pesantren. Biaya e, Bu, 300 ribu sabulan, 400 ribu sabulan, lah diagiah dek urang di pesantren makan e. Ko ibu biayaan anak ibu, anak matu ibu sabulan, ibu agiah lo makan tibo rumah liak. Ambo balimo anak ambo di pesantren. Nan gadang anak ambo Rezka Yusra Amelia Arif, anak Muhammad Arif, tamat patang ambo jadi ustazah. Patang ko tamatnyo jadi ustazahnyo. Kuliah kini di kebidanan Bapak Ibu. Sudah tu nomor duo anak ambo Az-Zahra Saufiani Arif. Tamat lo kini Bapak Ibu. Kelas 7 lah baduo tamat pesantren baik. Nan katigo, anak ambo Bapak Ibu Aulia Yuwirfa Arif. Naiak kelas 7 kini, Bu, dari kelas 5 lompek kelas 7. Nan kaampek anak ambo Olivia Najwa Arif. Naiak kelas 4 ni, Bu, dari kelas 3 ka 4. Nomor limo, anak ambo masih perempuan, Bapak Ibu, Raudatul Azmi Arif, naiak kelas 2 kini, Bu. Nomor limo, anak ambo Alfan Alfaiz Arif, naiak kelas 6 kini, Bu. Nomor bara tu, Bu? Lah anam. Nomor tujuah, anak ambo, Bapak Ibu, Alwis Qarni Al-Ma'arif, 4 tahun umua, Bu. Nomor lapan, lun lahia lai, Bu. Etek baranak, Etek. Uni baranak ni? Duo lamah bana. Kin duo anaknyo. Pulang pokok namo e tu. Uni kan baduo lo jo laki Uni tu nak. Laki bara? Ciek, ciek lakinyo. Oh lah, pialah tu aladih tu. Alah. Bapak Ibu, limo anak berpesantren, Bapak Ibu, sampai hari ini, Bapak Ibu, ambo merasakan, Bapak Ibu, lun ado bautang. Ku kayo tu yo, ndak masalah kayo doh, Bu. Teori manyakolah anak ko, caro model ko, Bu, ah. Katakan bahwa nan magiah razakinyo Allah. Nan barek tu kan awak magiah makan. Pitih ge, Bu, magiah bini ge, pitih payah, Bu, kalau awak magiah. Tapi kok taraso dek awak, Tuhan magiah ndak barek, Bapak Ibu. Kok awak magiah makan bini awak, awak magiah makan anak awak, tu yo payah, eh. Ha, tu guno kaji paham, Bapak Ibu. Ndak ado nan awak ciek alah jo di ateh dunia ko, Bu. Magiah makan, magiah razaki, manyakolah anak, tu ndak karajo awak. Karajo sia tu, Tuangku? La fa'ilun illallah. Ndak ado nan bapiia, ndak ado yang bergerak, ndak ado yang bekerja, ndak ado yang berkehendak, ndak ado yang ada, kecuali hanyo la ilaha. Lah, kembali ka persoalannya, Bapak Ibu, yaitunyo masalah sumbayang. Bilo manusia sumbayang, tabuek rukun Islam kalimo, eh. Dio caliak lu, Bapak Ibu, caliak. Rukun Islam tu limo. Bilo awak sumbayang, nan partamo sakali dalam sumbayang, rukun Islam nan partamo apo? Sia takana? Rukun Islam nan partamo, asyhadu an la ilaha, asyhadu anna Muhammadar, lai babaco dalam sumbayang? Salasai. Satu. Yang kaduo rukun Islam tu manga? Lamah bana lo pada magek rukun sumbayang, rukun Islam nomor duo ndak tantu. Sumbayang, ndak solat, ndak sumbayang. Sumbayang limo kali sahari, lai limo kali wak sumbayang sahari samalam. Lah, tabuek jo tu. Nomor tigo rukun Islam apo? Puaso. Lai puaso wak dalam sumbayang? Nan indak puaso, bata sumbayang. Awak sadang sumbayang, wajib puaso sumbayang, bo. Kalau ado kacang goreng tingga di gigi awak. Wah, Allah Akbar. Ah, kalua ciek, ah, jadi makan tu, bo. Ah, beko makan sudah sumbayang. Ah, tak siko lu, ah. Jan, bo. Ah, bata sumbayangnyo, baik, bo. Puaso, lah bara tu, sahadaik lah tabuek, sumbayang baik, puaso baik. Nan katigo, rukun, nan kaampek rukun Islam apo? Mambayia, apo zakat dalam sumbayang ko? Mansucikan diri daripado najis, mansucikan diri daripado hadas kecil dan hadas. Lai basuci ka sumbayang, lai bauduak ka sumbayang, zakat. Ampek. Nan kalimo, apo rukun Islam nan kalimo tu, sanak? Haji ka Baitullah bagi yang, apo dalam sumbayang tu ko? Madok kiblat bagi yang mampu. Awak ka sumbayang, tahu awak kiblat tu madok aja tahu. Pi awak ka sumbayang, ndak tahu awak kama kiblat do, madok sumbarang lah. Awak di ateh pesawat ko, awak tibo di Jakarta ko, rumah dunsanak awak kayo sangaik. Dari jam 12 malam, awak ka sumbayang, matoari ndak nampak. Ditanyo ka urang rumah, "Opiak, iyo ni, a tu, kama madok sumbayang rumah kau ko ko?" Ah, jawab e die, "Tunggu lu ni yo, bisuak pagi wak tanyoan ka urang tangga lo," ceh. Awak lah sumbayang kini, nyo bisuak pagi ka batanyo baru. Tando a dek Ibuk tu? Tando ndak pernah sumbayang. Ah, madok melah kama takana dek Ibuk. Nah, di kalimo-limo rukun Islam tabuek dalam sumbayang limo kali sahari. Kalimo-limo rukun Islam tingga bagi urang nan indak solat. Makan lai cangok dek taduya, minun tasasak, tapi ka sumbayang maleh. Alah urang e namo e. Ambo kadang tapikia ambo caliak urang, ah, urang e ko. Hayya 'alas shalah. Tadanga di lubang talingo lai. Ndak usah ka masajik bana, di rumah sajo. Ndak amuah e. Tapi kalau makan, talambek bini matak nasi. Mangapo, Ibu? Ayo, cek tu. Lambek nasi talatak nyo, nyo pulang karajo, marapo. Nan maagiah rasaki Allah, nan maiduikan Allah, nan manggarekan jantuang Allah, maagiah oksigen Allah, maagiah basir Allah, maagiah sami' Allah, maagiah kalam Allah. Semuanya Allah berikan untuk anda. Apa alasan anda nggak mau sholat? Yo bagi nan indak sumbayang, kalau sumbayang dalam masajik tu lah. Nan indak mau pasanan tu, kek dunsanak awak tu, kek minantu awak nan indak mau sumbayang tu. Bagindo, basia urang siko ka minantu, basi uyuang aja. Lai sabuik gala. Baliau. Oh, babaliau. Oi, baliau, eh. Andai ado babaliau. Basia urang siko ka minantu di kampuang ko basutan. Bagindo. Babaliau senyo. Eh? Oh, liau jo, eh. Apo neh? Baliau. Apo baliau? Oh, minantu baliau. Ah, iyolah. Bapak Ibu yang berhormati, kana-kana dalam hati anda bahwa orang yang sholat terlaksana rukun Islam kelima-limanya, bagi orang yang tidak sholat, tingga rukun Islam kalimo-limo. Mako itu dikecekan dek Rasulullah, urang nan sholat mendirikan agama, orang yang tidak sholat meninggalkan, tidak beragama. Lah, selesai masalah mentaati Allah. Nan kaduo, mentaati Rasulullah. Pertamo sekali, banyak salawat. Allahumma salli ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina, atau sallallahu alaihi, atau Allahumma sallim wa sallim wa barik alaihi. Nah, setelah kito bersalawat, Tuanku, sunnah Rasulullah. Satiok nan wajib, ado nan sunnah. Contoh, sumbayang luhua wajib, Bu? Oi, urang, luhua wajib indak? Ah, sunnaik e sabalun jo sasudah. Asar wajib, Bu? Sunnat e sebelum. Magrib wajib? Sunnatnyo sesudah. Isya wajib? Sunnatnyo sebelum dan sesudah. Subuah wajib? Sunnatnyo sebelum, Bapak Ibu. Maka, semua yang wajib-wajib ada sunnahnya. Bazakaik wajib, yang sunat sadakah. Itulah lalu ka tidiang dek awak, Bu, ndak kali buek agiah sadakah? Bara 2.000. Ha, itulah 2.000 ko bantuak musajik, samiliar ni dana, Bu. Awak sadakah 2.000 ka 2.000 sajo. Ah, tabligh akbar sakali sabulan. Ah, bialah Bapak Ibu yang berhormati. Nah, jadi kalau ikut sunnah ko, manjujuang titah Allah, manjujuang titah Nabi, manjujuang titah guru. Manjauhi tagah Allah, manjauhi tagah Nabi, manjauhi tagah guru. Baru badan ka salamaik dunia dan akhirat. Apa ini ko nan ka dilaksanakan? Awak ka barangkek lai ka rahmatullah. Ndak ado nan lamo zaman kini doh, Bu. Laksanakan sunnah, jujuang titah Rasulullah. Pelaksanaannya, Bapak Ibu, keseharian anda ada sunnahnya. Bajalan, bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala. Ka makan, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik fima razak wa qina azab. Ka lalok, bismillahirrahmanirrahim, bismika Allahumma ahya wa amautu. Jago lalok, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Itu sunnah. Dilaksanakan. Sunnah apa ini? Sunnah Rasulullah. "Man ahabba sunnati, faqad ahabbani. Man ahabbani, kana ma'iya fil jannah." Barang siapa mencintai sunnahku, sabananyo urang tu cinta kepadaku. Dan barang siapa cinta kepadaku, urang ko samo-samo jo aku dalam sarugo, kecek Nabi Muhammad. Lai picayo dunsanak? Lai picayo awak? Maso awak ka mati, lai picayo awak? Ah, kini kito kaji, bo. Ambo ingin manyampaikan, bebo. Kalau masalah mati, bilo mati, ndak palu kito cikaro itu, bo. Manga bisuak beko lusa bilo mati, biasolah. Yang ka dicikaroan, nan ka dikaji kini lah cukuik nan ka dibao. Kalau masalah mati, kapan saja oke. Mati bisuak, Tuangku, jadi. Minggu ka tibo se awak mati, Tuangku, buliah. Awak mati 100 taun ni, Tuangku, silahkan. Tapi alah cukuik. Mati tu baso awak e pulang kampuang. Tadi lah basabuik di awal e, kampuang awak ndak di dunia ko doh kan? Di ma kampuang awak tadi takana dek awak? Di akiraik. Ah, kalau awak ka akiraik, tantu bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Caliak dunsanak, kalau pulang urang dari Jakarta, apo dibawo e, bo? Dodol. Pulang urang dari Medan, a dibawo e? Salah. Pulang dari Pakanbaru, a dibawo e? Neh, pulang dari Padang, a dibawo? Lingkuang. Pulang wak di dunia ka akiraik, a dibawo? Lamang apo? Asiang-asiang. Amai-amai. Manga lamang, eh, pangana amai. Amal. Oh, batua, batua, batua. Kecek ambo kok lamang tadi tu, Mak. Amal kecek Mak, betul sekali. Lah, kalau iyo amal, alah cukuik amal nan ka dibawo dunsanak? Oi, sagalo urang, kok iyo ka akiraik lah cukuik amal nan dibawo? Kalau alun mulai kini. Yang partamo sakali, beko malam ka lalok tibo rumah, Bismillahirrahmanirrahim, baco Qul Huwallah tigo kali, samo jo manamaik Quran. Kok dapek sangok. Qul Huwallah tigo kali, Qul Huwallah, Qul Huwallah, Qul Huwallah. Ndak boleh tu. Salah tafsir lo amai-amai tu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan. Sangok. Sudah tu baco salawaik Nabi tigo kali. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Sudah tu baco tasbih, takbir, tahmid, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu tigo kali, samo jo haji ka Baitullah. Ibu karajoan itu ka lalok beko, kini awak ado 500 urang, Bu, ah. Mangarajoan je 50 urang beko, Bu, lah manang ambo, bai. Tapi ibu kan ndak, tibo rumah. Lalok. Ah, kalau ndak takana di ibu doh, kok takana ambo bisuak di ibu karajoan, Bu. Samo-samo jo ambo, Bu. Ambo ngarajoan itu lo, Bu. Urang rumah ambo mangarajoan itu lo, Bu, kecek lah baco subhanallahi, alun lai ah baco. Kok indak ka lalok asiang-asiang takana deh, TikTok nan dicaliak eh. Kok sajak umah lah pakai wifi, sasorang ajo bana HP tu je cek mato eh. Ado dulu ndak bakacamato, ke ado adek nak nampak HP, ado dibali kacamato lai. Untuak mancaliak HP, dibali kacamato, untuak baco Quran ndak. Quran lai ado jo rumah ibu lai, Bu? Yo bana lah ko, mau pareso ah. Yo bana lai ado Quran rumah awak? Uji, di ma tak eh? Ha, ha, ha. Ha, tu kan tando ndak takana lai doh. Di ma tak eh, di bawah lamari, amak bagagah, Mak. Urang di ateh lamari, amak di bawah eh, mak taan. Ma cok caliak HP, pado caliak Quran. Cok caliak HP. Yo jago lalok caliak HP. Ka lalok caliak HP. Di ateh Honda HP jo dicaliak dek, Pak. Di ateh Honda. Ah, iyolah paja. Ambo sadang baoto, indak buek HP tu, Pak. Kok di ateh Honda caliak HP. Nah, jadi Bapak Ibu, kaum muslimin yang menghormati, ini sunnah. Cubo laksanakan beko. Itu Rasulullah, Bapak Ibu, ka lalok Siti Aisyah, "Ya Aisyah, sebelum tidur engkau tamatkan Al-Quran." Paniang Aisyah, "Baa lo manamaik Al-Quran, ya Rasulullah?" Ah, tunjuakan Nabi, baco surah Ikhlas tigo ka. Ah, tu caro dia, Bismillahirrahmanirrahim, tigo kali. Sudah tu, jadikan sebuah Nabi reda kepadamu, ya Aisyah. Baa caro e? Baco salawat ka Muhammad tigo ka. Allahumma salli ala Sayyidina. Siko salli ala Muhammad, je apo Sayyidina Muhammad? Allahumma salli ala Sayyidina. Ah, awak salli ala Muhammad ko buliah juo, ndak pakai Sayyidina, samo gadang juo jadi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad je, baa tu ndak apa-apa, boleh. Tapi kalau nan rancak, Allahumma salli ala Sayyidina. Yo, kalau nan rancak, tapi Allahumma salli ala Muhammad je buliah. Samo jo sumbayang. Ndak bausalli, baa angku, ndak baa ge doh. Lai salah, tapi nan rancak pakai bismillah, baa angku, rancak pakai bismillah, pado indak. Si anu sumbayang ndak pakai bismillah, angku, tiek lah. Kan inyo, nyo awak lai baco bismillah, nah. Lai baco bismillah, Bu? Fatihah awak lai baco bismillah? Ayat awak lai baco bismillah? Kalau ndak baco bismillah, ayat baa angku ndak apa-apa. Tapi kalau di Fatihah ndak baco ayat, ndak baco bismillah, ayo muah ragu urang di balakang neh. Sabab ayat bismillah tu ayat yang pertamo dalam Quran mazhab Imam Syafi'iyah. Dalam Quran tu ayat pertamo Bismillahirrahmanirrahim. Ah, tapi kalau ayat tu kadang pertengahan kan kena bismillah, ndak masalah. Tapi kalau pakai bismillah ado rancak. Lah, sudah tu Bapak Ibu, engkau baco naiak haji ka Baitullah sabalum lalok. Maka sabalum lalok, cara mancari pahala haji, baco subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha wallahu. Ah, tapi jan dibali lo kupiah haji bisuak. Ah, lah bahaji kan, bako, ado lah naiak haji malam ko. Bilo naiak haji malam tadi, kecek Ungku Muhammad Arif, den baco tigo kali lah samo jo haji kecek. Lah ditarik pitih di bank ni, ndak di naiak haji doh, baa tu, kalau dapek lah haji tu malam je. Tiok malam je hajinyo je. Paja sakik namo. Siang dek awak, siang lo deh. Pahalanyo yang sama, bukan awak yang naiak haji tu sanak. Lah, setelah itu, Bapak Ibu kaum muslimin di mana saja berada, umumnyo urang Padang Magek, Tanah Datar yang ambo muliakan, bao kaji pulang, itu namonyo adalah mentaati Rasulullah. Nan terakhir, mentaati guru. Kan lai awak baguru dari taruyangnyo, Bapak Ibu? Lai awak baguru? Satitiak jadikan lauik, sakapa jadikan bumi, siang jadikan tungkek, malam jadikan pangkalan. Insya Allah, amanah guru, suruah Allah, suruah Nabi, suruah guru satu. Tagah Allah, tagah Nabi, tagah guru, itu cieknyo, Pak. Nan disuruahan Nabi, nan disuruahan Allah, disuruahan guru ciek tu. Nan manyuruah sumbayang guru. Guru tu dari Nabi, Nabi tu dari la ilaha. Jadi, sasuruah, satagah. Ndak ado beda tu, Bapak. Barakaik guru, sapaik Nabi, rahmat Allah, itu satu. Jadi, Bapak Ibu yo, sabalun iduik batuka jo mati, sabalun dunia batuka jo akhirat, nan ka dibawo mati lah tunjuakan ni, yaitunyo amal saliah. Ka lalok baibadah lah cukuik. Kini sarantak dagang ka pulang, sarangguik taburi maliang, kano ari lah lewat jam 10, Bapak Ibu. Ambo bapasan ka dunsanak, sabalun mati ciek saraik, Ibu, jan dibawo doso mati. Lai dunsanak badoso? Oi, urang dunsanak ambo sadonyo lua dalam, laki-laki barusi. Lai awak badoso? Jan mati sakali. Awas. Doso banyak, ah, mati, eh. Siang-siang karajo, eh. Sumbayang ndak ado. Puaso ndak ado. Mangaji ndak ado. Basadakah ndak ado. Baguru ndak ado. Baco Quran ndak ado. Ah, mati, eh. Matian namo e dek awak, cubolah. Takana deh tu ni, eh. Sumbayang ndak ado, puaso ndak ado, mangaji ndak ado, sadakah ndak ado, tu mati, matian lah. Ah, mati, astagfirullah. Ah, yo, betul itu tu, ni. Ni. Mati anjing namanya. Awak lah sumbayang, lah puaso, lah bazakat, lah naiak haji, nak mati doh, anyo lu manga-manga doh lah mati se, Bapak Ibu. Ambo harapkan seluruh masyarakat Padang Magek, Bapak Ibu semuanya, jan mati, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan mati lu sebelum Islam sempurna. Abihan doso. Di Padang Magek ko, Bu, doso tigo je, Bu. Tigo doso urang sikonyo. Kalau di kampuang sinan tu, Bu, ampek doso, Bu. Siko awak lai tigo dapek ampek monyo. Pi baa lah manyurah ni, wakatu lah habis, Bapak Ibu. ndak baa lambek amai-amai pulang. Tu amai dakek dia nyo, ya. Ambo 3 jam bae, Bang. Bialah ambo sampai je lah saketek lai. Nah, sabalun mati, abihan doso. Nan partamo, doso tubuah. Nan kaduo, doso nyawa. Nan katigo, doso hati, doso nafsu. Doso tubuah apa itu? Doso tubuah tu, Bu, namonyo pa date pa, siak date siak, pa. Kana-kana, Bu, yo, basobok jo ambo sari, Bapak Ibu. Sobok jo ambo, kalau ambo buka YouTube, sobok tu. Muhammad Arif TBS buka, sobok tu. Ndak caliak TikTok di live TikTok tiok hari, Bapak Ibu, sobok. Ah, tapi kalau sobok langsuang, yo, sakali-sakali je Ibu nyebok, ah. Nanti lo belah muluik tidak aja kalau diundang awak ado jo mandi baliak. Lah, doso tubuah namonyo pa, apa-apa ni, boy. Kau dak takana, Bang? Pa date pa, siak date siak. Nah, pandai urang siko maijo. Nan kaduo, doso nyawa. Lai awak banyawa? Doso nyawa apa? Sembawase raya bawariak. Mangalo sariak? Sin bawasi. Sariak deh pulo. Sin bawasi raya bawariak si sirik. Yang katigo, doso hati. Lai dunsanak punyo hati? Doso hati apa? Mendapan mo non datena paya bawa pia. Muna. Tigo doso nan ka diambiak doso. Nah, tapi karano waktu mamisahkan kita, ambo sabuik je merek, Bu. Tahun depan kito barasiahan, tuntuang panjang umua awak. Nan partamo doso tubuah namonyo pasiak. Yang dikecekan pasiak, tahu lai bakarajoan. Bara banyaknyo warga Padang Magek nan lai tahu sumbayang wajib, tapi nyo ndak sumbayang. Semua itu orang pasiak. Bara banyaknyo amai-amai ibu-ibu nan tahu bahwa bagunjiang dilarang, tapi nyo tetap bagunjiang. Berarti ibu-ibu pasiak. Ah, kok ka bangih, kok ka bangih lah, Bu, ba magak no lai. Lah, doso namonyo tu, doso tu namonyo pa, definisinyo tahu lai bakarajoan. Sai ciek. Caro mabiah ne tahun depan. Nan kaduo, doso nyawa, yaitu sin bawasi lai bariak si, nan dikecek siriak taraso ado yang bakuaso lain dari Allah. Baru se sakik, baru ajo disakik urang. Lain panyakik ambo, mandanyuik di ubun-ubun. Mambaleh ka ampu kaki, manggarik di bawah pusek. Apo nan manggarik di bawah pusek? Ah, dikajoan urang ambo gati bali jo limau. Tu limau dilayang dalam anu, tantu iyo mapuang, eh. Aia bagaia. Awak lo diakah-akah, eh. Lah, picayo ka dukun, sagalo macam, sirik. Sudah tu taraso ado nan bakuaso lain di Allah. Sajak si anu manggaleh ri ko dak tajua galeh doh, diniayo e kadai den. Alah, la ilaha illallah. Bilo awak iduik ka sanang tu dunsanak? Dari urang ka urang, dari urang ka urang, sakik ati sagalo macam. Ah, namonyo siriak. Siriak tu duo, siriak jali dan siriak kafi. Nanti kito kaji, Bapak Ibu. Nan tarakhir, doso ati, nan dikecek munapiak, iyo di muncuang, indak manis di bibir. Nah, itu lagu. Kalau di Bosobo yo, wak, kecek deh, Buya. Adinda kecek. Ba diak lai sasanang je diak. Anak-anak ge ba kini nyo lai sesehat sajo. Yo mana sanang ati tajuak dinyo. Pi di balakang, lai ado jo malu awak lai, lai ado jo aib awak lai. Dibaco sajo, Bapak Ibu. Ini namanya orang tandoe ayatul munafiqin salasatin, bajanji mungkie, mangecek bohong, dipicayonyo kianat. Tigo doso ko, Bu, mambuek manusia khalidina finnar, mambuek manusia kekal dalam nara-. Oleh sebab karena itu, ambo himbau seluruh dunsanak, khususnyo warga Padang Magek ini, semoga malam ini dengan kajian ini, nan partamo sakali, pakai sumbayang dalam iduik, supayo tacegah dari nan jahek, nan mungkar. Kalau sumbayang diliek oleh Allah, di lua sumbayang diliek Allah. Kalau sumbayang didanga oleh Allah, di lua sumbayang didanga oleh Allah. Nan kaduo, perbanyak mambuek sunnah Rasulullah, karano awak ka berpulang ka rahmatul. Nan katigo, barasihan diri, barasihan badan dari doso. Salasai doso nan tigo ko abih, awak buliah innalillahi wa inna ilaihi. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan dunsanak, lah pasti sajo banyak bana kaji kito sedang terbengkalai. Kalau baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang. Talantuang ka naiak dunsanak ambo, tasingguang ka turun dalam mambaco kaji, Bapak Ketua, Pak Wali, Pak Jorong, semuanya mande-mande, ambe mahasiswa, mahasiswi Unan, UNP Padang, dan juo anak KKN Universitas Islam Negeri Muhammad Yunus, Bukittinggi, ya? Batusangka. Oh, siko mah. Batusangka di sini. Ambo minta rila jo maaf. Kadang tadareh ambo, kadang dareh-dareh mangecek ibu-ibu. Ambo minta rila jo maaf. Semoga panjang umur, ada waktu kita bertemu lagi. Amin ya rabbal. Baa dunsanak, lai bagian maaf kami sadonyo? Lai baka maaf awak sadonyo? Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.